Табаарыстар дорооболоруҥ, 9 киһи холбонон олорор, дьэ кыратык кэтэһэр буоллахпыт дии буотта. Өссө даҕаны так 9 киһи холбонон олорор, өссө кимнээх холбоноллор, дьэ эрэ өссө кэтэһиэхэйиҥ дии кыратык, аһаа. Так, админнарбыт Валя, ити киирэр дьоннору Түргэнник холбуурга үчүгэй хайааҥ дии, бэлэмнэниҥ бу, киирэ сатыыһыт дьоннор бааллар эбит Барытын, барытын киллэрэ олоробут. Аһаа. Так, Альберт Капрынов Кыым хаһыат редактора солбуйааччы, бу админныы олорор биһиэхэ бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр Аһаа. Людмила Ефимова, Наталья Данилова, Светлана Петрова диэн, Александр Колесов диэн холбоннулар, холбонон эрэллэр. Надежда Корнилова. Мгм. Барбын да? Аҕай бааргын, бааргын. Иван Иванович ким? Василий Васильевич холбонно да? Холбоно олорор. Холбоно олорор. Ага. Так. Ага. Светлана Ивановна үчүгэйдик балаҕаныгар олорор быһыылаах. Балаҕан көстөр. Бүгүн быыстапка дьонун тыбар олоробун. Саха булт, Саха булт маҕаһыыныгар эр дьоннорго аналлаах быыстапка аһыллаары турар. Бу күннэргэ аһыллаҕа. Оттон пандемияны сибээстээн наһаа улаханнык киэҥник аспаппыт, просто онно кэлбит дьоннорго ватсабынан Эр дьон таҥастарыгар. Эр дьон таҥастарыгар дии. Кыһыҥҥы, сайыҥҥы таҥастарыгар. Ага. 23 февраля дии. Бытта. Аһа, то бу бу туох дии, эр дьоҥҥо аналлаахый. Хаһыс чыһылаҕа аһыллаҕытый? Хаһан Аһыллыттан официально буолбат пандемия дии, ол иһин просто бу били атыылаһааччылар кэлэн көрдүннэр диэн уонна баҕар бу туох туох диэки реклама ыытыахпыт уулуссаҕа хаамыы оҥоруох эр дьоннор кэмнэрин Ааһан иһэн көрөн киирэллэрин курдук дии. Ааһан иһэн көрөн киирэ. А так ватсапка Саҥа дьыл иннинэ туох дьиэни аспыт, туох дьиэни эмиэ үчүгэй выставканы тепло холода от Саха булт диэн Буоһан бэбээскэ аспыппыт, билигин онтубут как раз бүттэ, үрдээх элбэхтик кэлэ сырытта. Онтон Байанай алгыһынан диэн эр дьоннорго аналлаах. Ону кэлэ көрүөхтэрин сөп. Саха үлэлэһэбит да ол иһин пока эмиэ бэйэбит ханаалларбытынан эмиэ тарҕатыахпыт. Дорооболорун. Так. Чэйиҥ эрэ табаарыстар хас буоллубут диэххэ. Аһаа. 16 киһи буолла. 16 киһи холбонно, бириэмэбит болдьохпут тиийэн кэллэ. Үс мүнүүтэ өссө аһардыбыт. Чэ, 5 мүнүүтэҕэ диэри малы кэтэһэн баран диэн этиилээх. Пока кыҥаппыта. Бириэмэ кылгас. Бириэмэ кылгас. Аһа, Василий Васильевич, дорообо. Дорообо. Дорооболорум. Э, Галина, дорооболорум. Дорооболорум, аха. Мин эбиэһин киирдим. Но. Аха. Бары, бары по домам, да. Бары по домам олоробут Дьиэбитигэр үлэлии олоробут ээ. Үс биэһиттэн пааралаахпын холобура. Ыҥырыылаах дьоннор бары сүрүннээн бары киирдилэр. Үлэлиэ аҕай олоробут. Онон оттон сорох дьоннор кыттыһан иһиэхтэрэ буоллаҕа. Онон билигин хаалыахха да сөп буолуо. Аһа, сөп. Чэйиҥ эрэ күндү табаарыстар, бу биһиги бүгүн Кыым хаһыат түһүлгэтигэр үгэскэ кубулуйбут төгүрүк остуолларбыт үлэлэрин хаалыырбытыгар көҥүллээҥ быйылгы хаҥа сылынан иһитини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт. Сылбыт хайдары уустук хоостук хаҕаланна даҕаны эрэл кыыма өссө да баар. Мантан ынтах халлаан һылыйыа, күн уһуо, дьаҥмыт хайыа диэххэ сөбүй, аҕыйыа, сүтүө диэн эрэл баар. Вот иһин быйыл хайда эрэ эрэх-турах курдук ыһыахпытын да кэтэһэбит, уопсайынан бу республикабыт сүүс сылыгар анаммыт тэрээһиннэрбитин да кэтэһэбит уонна бэйэҕит билэргит курдук дойду президена норуоттар отто кылгастык эттэххэ норуоттар үгэстэрин культураларын һылынан биллэрбитэ манна мустубут дьоҥҥо барытыгар чугас буолуо диэн эрэнэбит биһиги. Бары ол эйгэҕэ сылдьар, онно олоххутун анаабыт дьоннор манна мустан олоробут. Ол иһин бу кэрэ-бэлиэ сылларбытын уонна үс хатыммыт быйыл тэриллибитэ хүрбэ 5 сылын туолар эбит, оннук эмиэ кыра үбүлүөй баар эбит. Буот ол иһин ол барта төгүрүк үс хатын хүрбэ 5 сыла, республикабыт 100 сыла, Россияҕа ол культурабыт тыла биллэриллибитинэн, биһиги эмиэ хайдах эрэ туора туран хаалбаккабыт, тэрээһиннэрбитин, түмсүүлэрбитин наһаа үчүгэйдик толкуйдааммыт, эрдэттэн бэлэмнэнэммит, наһаа баай, киэҥ, дириҥ ис хоһоонноох ыытыахпытын олус диэн баҕарабыт, достойный аат оҥоруохпутун. Манна мустан олорор дьон бары бу идеяны эһиги үллэстэр буолуохтааххыт, миигин кытта өйүүр буолуохтааххыт. Ол иһин кэпсэтиибитин бүгүн кырдьык бу пандемиянан сибээстээн бу 2 сылы быһа ыарыыбыт хааччахтаан ыһыахтарбыт буолбатылар, тэрээһиннэрбит даҕаны элбэх. Бу айар дьоннорго тэрээһин саамай сүрүн үлэлэрэ буоллаҕа дии. Буотта норуот маастардара үлэлэрин быыстапкалаан көрдөрөн, дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэ-бэйэлэрин ыккардыгар санаа, опыт атастаһан игин урут күөстүү оргуйу олорбут олохпут бу 2 сылга, конечно, оттон умуллубата диэххэ сөп. Умуллубатаҕын эрээри кыратык отто уостан олорор диэтэхпинэ ыһыспатым буолуо. Оннук буотта. Ол иһин биһиги бу тэрээһиннэрбитин наһаа аҕынныбыт, бэйэҕит билэҕит, биһи Сахабыт сиригэр 2011 сылтан саҕалаан 4 Гиннес рекорда тэриллибитэ, хомуспутугар, оһуохайбытыгар, кымыспытыгар элбэх элбэх кыттааччылаах сахалыы таҥастаах диэн 2017 сыллаахха бүтэһик рекорбут, төрдүс рекорбут тэриллибитэ. Уонна бу 2022 сылга эмиэ бэһис, эмиэ төгүрүк кыра дааталаах рекорд тэриллэрэ буоллар диэн баҕа санаа баар. Биһиги Кыым хаһыат ааҕааччылара оннук куруук ыйыталлар, куруук сурук суруйаллар, куруук туруорсаллар. Дьэ, онтукпут тохтоон турар диэххэ сөп. Ол иһин бу бартыгар дьүөрэлээн, бартын идеяны түмэн, биһиги ыраастанар, алҕанар, үчүгэй баҕайы дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөнөр, ис хоһоонноох, элбэх киһини хабар, элбэх киһиэхэ өйдөнөр рекорд тэриллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Ону дьэ оттон баарынан этэр буоллаҕым дии. Бутта бириэмэ бириэмэни харыстаан диэбиккэ дылы уһуннук философиялаабакка. Вот, и так философиялаатым быһылаах. Онно дьэ бу билигин хас киһи хүрбэ биир киһи холбонно, үлэбитин хаҕалыыбыт, күндү табаарыстар уонна маннык идея баар диэн туран, мин бастакы тылы Василий Васильевичпытыгар биһи хаамай ытыктыыр философия доктора, биһиги тэрилтэтин барытын кыттыһар киһибитигэр Василий Васильевичка тыл биэриэхпин баҕарабын. Махтал, Мария Николаевна. Кырдьык даҕаны биһиги буолла көрсүбэтэхпит. Аннык. Олоробут. Мин бу хаҥадьыл кэнниттэн тахха дьүккүн. Урут сылдьар этим, Американ буолан ханна да барбаппын. Ити Мария Николаевна эппитин курдук, бу сыл Арассыыйа туруостарын культурнай нэһилиэстибэтин тылынан биллэриллибитэ. Ону бары билэбит. Онно бу киэхэ, бу эйгэҕэ үлэлии сылдьааччыларга. Төрүт үгэстэрбитин үйэтитэргэ, өргүтэргэ, тарҕатарга уонна салгыы биһиги бүгүҥҥү атааннаах-мөҥүөннээх, көстүүлээх олохпутугар эдэр ыччакка үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ, туттарга, сайыннарарга бииргэ кыттыһан, түмсэн, саҥа суоллары тобуларга, анаарарга дьулуһуохтаахпыт. Оннук. Үлэбинэн даҕаны, үлэбинэн-хамнаспынан даҕаны үйэм тухары олоҥхоннон дьарыктанан баччаҕа тиийэн кэллэҕим, кэлэн да олоробун. Дьэ ол иһин олоҥхонон сибээстээн бу тэрээһиҥҥэ кыттыахпын баҕарабын. Олоҥхо аймах тылынан уонна материальнайа суох култууратын кылаан чыпчаалынан биллэриллибитэ. Итини, итини эбээстээн тус сыаллаах программа ылыллыбыта. Ити ыраатта. Ол программа иккис тугар түһүмэҕэр киирэн олоробут уонна бу программаны толорууга президент дьаһалынан эмиэ бу программаны толорууга кэмитиэт тэриллибитэ. Мин ол национальнай кэмитиэт чилиэнэ буоларым быһыытынан бу программа туолуутугар бэйэм учуонай да быһыытынан, фольклорист да быһыытынан уонна учуутал да быһыытынан уонна бу общественнай кыттыы да быһыытынан бу тэрээһиҥҥэ барыларыгар кыттабын, кытынным даҕаны диэххэ сөп. Дьэ онно буоллаҕына бу программа дьиҥэ оруола сүрдээх улахан. Бу кэмҥэ олоҥхоһутун, төрүт культурабытын үйэтитиигэ, тарҕатыыга туох да үрдээх элбэх хайысханы, биэс хайысханы ылан үлэлээбиппит. Ол хайысха бу олоҥхону научнайдык үөрэтии даҕаны, олоҥхону эдэр ыччакка тиэрдии даҕаны, олоҥхо эйгэтин тэрийии даҕаны боппуруостара итиннэ тураллар. Онон билигин Олоҥхо ассоциация Васильевна Шишигина Олоҥхо киинэ итини иитэн саҕалаан уонна билигин ити Олоҥхо тула театра тэриллэн биһиги үлэбитигэр балачча итиннэ хамсааһын барда. Дьэ онно Исималия Ивановна эппитин курдук, бу кэнники сылга биһиги ити ыһыахтарбыт санаа хоту үчүгэйдик тэриллибэт буоллулар. Маҥнай онлайн иһин тэрийэ дьылыппыт, то онлайн аата онлайн таһаха киһитэ бараххан тутан-хабан көрдөҕүнэ Уу хараҕынан көрөн, кэпсэтэн аастаҕына эрэ астынар. Онтон дьэ бу билигин аты мин эрэнэ саныыбын, аны сайын арыый туох буолуоҕа диэн, ити карантин уһуллуо диэн уһуллуох да курдук буолла. Ону буоллаҕына өлүөхүмэлэр былырыын туох үчүгэйдик Төһө даҕаны бу харантыын буола турбутун иһин куйаар куодунан мин киирэн ыһыахтарын үчүгэйдик тэрийбиттэрэ. Биһи бары астыммыт уонна ыһыахха дьоннор эмиэ астыммыттара. Тэрээһинэ уонна сиэри-туому толоруута барыта санаа хоту барбыт. Уонна ити Өлүөхүмэлэр атаһын балачча тэрийэннэр дьылларын, сылларын этэҥҥэ туораатылар диэн көрөбүн. Оннук. Онтон үрдүнэн буоллаҕына ыһыахпыт кыайан барбакка, дьэ туох да алдьархай баһаардар эҥиннэр, алдьархайдар буоллулар. Ити онон биһи хайаан даҕаны ыһыахпытын быйыл үчүгэйдик, дьоһуннаахтык, санаа хоту этиэхпитин наада. Ханнык да ыарыы эрэ турдун, харантыын да буоллун Быйыл биһиэхэ юбилейбит сүрдээх элбэх. Мария Николаевна бу республика биһи тэриллибитэ, автономнай республика тэриллибитэ, судаарыстыбаннаспыт олохтоммута 100 сылын биһи хайаан да билиэтиэхтээхпит. Ол ити туу тэрийбит Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылын. Эмиэ хайаан да ахтан аһарыахтаахпыт. Дьэннэ буоллахха, ити туохпут 25 сыла, онон чэ юбилей үөһэ юбилей, онно хайаан да киһи ити барбытыгар тыктаран көрдөрүөхтээхпит. Олоҥхо ыһыаҕа кимиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ буолуохтаах. Үөһээ Бүлүүлэр бэлэмнэммиттэрэ ыраатта уонна итиннэ Олоҥхо тыйаатырын иһинэн эмиэ тэрээһин бара турар. Онно турар биһи ыһыахпыт сценарийын хайдах тэриллэн ыытыллыахтааҕын эмиэ сүбэлэһэн сүрдээх үчүгэйдик тэрийиэхтээхпит диэн дии саныыбын. Итиннэ буоллаҕына билигин ити ыһыахпыт Мария Николаевна эппитин курдук хайдар аҕырымнаан ылла. Ити карантинынан сибээстээн, ону биһиги олох өрө көтөҕөммүт үчүгэй тэрийиэхпитин наада. Онно буоллаҕына араас рекордар иҥи буоллулар диэн Мария Николаевна эмиэ сөпкө этэр. Ону буоллаҕына оттон биир өттүнэн биһиги ыһыах дьиҥнээх тугун сиэрин-туомун ыһыах тэрээһинин Ыһыах хайдах буолуохтааҕын барытын толкуйдаан көрүөхтээхпит. Ол онно холобура туох эрэ эмэ ураты ыһыах буолла диэн ити оһуохай тэриллибитэ диэн ити ким ньурбалар үрдээҕин үчүгэйдик астыналлар. Туймаадаҕа саамай элбэх киһилээх оһуохай тэриллибитэ. Ону мин бу ыһыахха Оһуокайга эмиэ иһин биир болҕомто ууруллуохтаах диэн оһуокайга кэлин өссө аҕырымныах курдук буолла ити карантинынан эһибээстэн уонна тоҕо эрэ кэлин ити түһүлгэлэрэ олус оо түһүлгэлэрэ Мин аныахпар олус кыараҕастар. Дьиҥэ былыргы түһүлгэ 500 тыһыынча киһилээх түһүлгэлэр тэриллэллэрин туһунан ити хоруйулар бааллар. Мин биир бэйэм тоҕус Николай Ильич Петров 500 киһилээх түһүлгэни тэрийбитин уу харахпынан көрөн, кулгаахпынан истэн турабын. Итинник түһүлгэ тэриллиэхтээх диэн Уонна ити туох ураты сыарга-туомҥа киллэриэххэ сөбүй диэн ити санаа эмиэ баар. Онно буоллаҕына, дьэ бу биһиги өр сыл харантыыҥҥа олорон иһин даҕаны сиэргэ-туомҥа ити саламаны хайдах эмит сөргүтэн саламаны бу айыы саламатын томоолоһуу саламатын биһиги итиннэ эрэ гынан ыһыахха киллэрэн дьон көҕөн таппыт киһи диэн ити мин эмиэ хайдара саныыбын. Ити ыһыах туһунан итинник этиэххэ оо этиэх кылгастык уонна буоллаҕына оттон ыһыаҕы тэрийиигэ биһиги урут үлэлээппит, билигин да үлэлиэхпит дии саныыбын. Онон уонна итиннэ биири этиэхпин баҕарабын. Бу Аһыаҕа 21-скэ 22-скэ тэриллэн ыытыллар ити сыһыаларга диэн буолла быһыылаах. Оттон Пада ыһыаҕа буоллаҕына эмиэ ити олоҥхо ыһыаҕын кытта тэҥҥэ ыытыллар буолан хаалла. Мин холобура биир бэйэм бу куорат ыһыаҕын хара маҥнай тэрдиэхтэ сылдьыбыт буолан ити икки ыһыахха иккинэригэр диэхпин баҕарабын дьон-сэргэ эмиэ оннук сылдьыан баҕарабын. Икки улахан ыһыаҕы биһиги тус-туһунан кэмҥэ ыытарбыт буоллар диэн мин бэйэм баҕа санаалаахпын. Ону манна төгүрүк остуолга кытта олорооччу дьоннор бэйэҕит толкуйдаан көрүҥ. Уонна оттон Саха таҥаһа туох да үрдээҕин таҕыста. Итиннэ биһи кафедра Светлана Ивановна туох да олус айымньылаахтык үлэлиир, билигин да үлэлии олорор. Онон ити саха таҥаһа ыһыахха бу олус тахсан, ону биһиги көрдөрүөхпүтүн наада. Онон ыһыахха биһиги төрүт культурабытын барытын көрдөрөн дьон-сэргэ болҕомтотун тардыахпытын наада. Ыһыах түһүлгэтин оҥорууга болҕомто ууруллуохтаах. Оннук. Бас ити билигин олох ыһыах туга буолла. Чароевтар бэккэ оҥорон оҥордулар. Ону хайдара эмиэ Үөһээ Бүлүүлэр бэйэлэрэ ааттаах уус дьоннор Чароевтары да суох баҕар оҥоруохтара дии саныыбын. Онон ити мин ыһыаҕынан эрэ сибээстээн ити төрүт культураны өргүтүүгэ сыл биллэриллибитинэн итинник этэбин. Оттон дьиҥэ атын боппуруостарга төһө баҕарар этиэххэ сөп. Ону мин көрдөхпүнэ манна этээччи үрдээх элбэх болҕомтоҕо түһүн махтанабын. Сөп. Олус үчүгэй этии буолла Василий Васильевич. Бу биһиги кырдьык олоҥхобутунан бары наһаа киэн туттабыт, биллэн турар. Бу уонна уопсайынан хайдах эрэ олох айгырыан иннинэ ити ЮНЕСКО-ын киирэн хаалбыта наһаа улахан суолталаах киһи саныыбын. Аан дойдуга биһиги туохпут олоҥхобут биллибитэ. Уопсайынан биһиги иннилэригэр мүччү түһэммит диэбиккэ дылы киллэрэн хаалбыппыт олус үчүгэй уонна туох диэхпитий биһиэхэ норуот быһыытынан туох эрэх-турах хананарбытыгар маннык шедеврдаахпыт диэн куруук киэн туттарбыт наһаа үчүгэй вот. Ол иһин ото быйыл ыһыахтар Араа-бараа барыахтара диэн эмиэ биһи эрэнэбит. Дьиҥнээх ыһыах күнэ хүрбэ биирис чыһыла буллаҕа дии. Бу ол иһин ол дьиҥнээх ыһыах күнүгэр Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ уонна хүрбэ бэһис, сүрбэ алтыс чыһылаларга Дьокуускай куоракка ыытыллыа диэн эрэнэбит. Аһа, Олоҥхо ыһыаҕар иһин биир булгуччу республикаттан баттаттан дьон тоҕооруһан кыттар, үлэ да күнэ буоллун, өрөбүл да күнэ буоллун, биһиэхэ Олоҥхо ыһыаҕа диэн туспа турар ыһыах буоллаҕа дии. Вот, ол иһин. Так, дьэ, аһалгыы айанныыбыт Василий Васильевич, эн алгыскынан, вот, билигин мин тылы Надежда Семеновна Толбоноваҕа биэриэхпин баҕарабын. Бу манна холбонон олорор, көрдүм, Надежда Семеновна баар. Үчүгэй баҕайытык бу истиэнэттигэр арааһа саламайанан турар тутуохту диэххэ. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Наһаа үчүгэй кэпсэтиигэ кыттан эрэбин диэн биллэн туран үөрэбин. Били манна ханаан ыллахха түрдүн татахха культура үллээбиккэ быһыытынан ол да кэми бу да кэми тэҥнээн көрдөххө киһи букатын улаханнык сөҕүмэр ситиһиилэрдээхпит, ону бары билэбит. Оттон быйылгы дьэ кэпсэтиибит бу эһи эппиккитин курдук республикабыт 100 сылыгар өйдөнөн хаалардыы биһи тугу оҥоруохпутун сөбүй, хайдах дьоммутун түмэн, сомоҕолоон, кинилэр санааларын өрө көтөҕөн, инникигэ эрэли үөскэтэн, онуоха биллэ турар биһиги үтүө үгэстэрбит олук буолар буоллахтара дии. Уонна кэдик эппиккэ курдук түөрт Гиннес кинигэтигэр киирдибит түөрт төгүл. Онон биһи быйылгы ыһыахпыт эмиэ итинник суолталаах өйдөнөн хаалар хаалара буоллар деп баҕалаахпыт. Оттон республикабыт 100 сыла була саамай улахан биһиги дьоллоох уонна үөрэр түгэммит уонна дьиэҕэ биирдэ кэлэр бырааһынньыкка түгэҥҥэ кыттарбыт уонна бэйэбит онно кылааппытын киллэрэрбит биллэн туран бэйэбит даҕаны иэспит буоллаа дии. Онон бу мин өйдүүрбүнэн бу Туймаада ыһыаҕар Үс Хатыҥҥа өссө өйдөнөр өйдөнөр уонна киэҥ далааһыннаах тугу ыытыахха сөбүй диэн кэпсэтии баран эрэр дии саныыбын. Биллэн турар, быйыл 125 төгүл Үс Хатыҥҥа ыытан эрэбит. Ити уонна мин санаабар быйыл Үс Хатыҥҥа буолар ыһыахпыт өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымнаах буоллар дии саныыбыт. Куорат куорат диэн эрэ этэ. Онтон билигин бу маннык улахан түгэннэр баалларынан сибээстэн оннук буоллар дии саныыбын. Оннуттан ити дьон элбэх түмсүүлээх уонна онно сөптөөх ити тэрээһиннэр буолбуттара. Онон бу билигин эмиэ оннук дьоннору биһиги түмэ тардар сөптөөх тэрээһини булуохтаахпыт диэҥҥэ ити саламаҕа хөрө тохтообуккут дии саныыбын. Оттон бары билэбит саха киһитигэр туох өйдөбүлүт былыргыттан өбүгэбит ситимнэрэ, олохпут ситимэ, кэнчээри ыччакка үтүө санааны тиэрдэрбит, кэрэ кэскили кинилэргэ кэрэһэлээн биэрэрбит буолар буоллаа дии. Уонна айылҕаҕа сүгүрүйэбит. Эмиэ да алҕанабыт, эмиэ даҕаны этэргэ дылы харыстабыл буоллаа дии, салама. Онон ити саламата ыйааһын туох сиэрэ-туома үчүгэй баатык толоруту ити алгыстаах иҥин барара хөрү хөптиһианныыбын онно биллэн турар республикалар кыттыахтара делегациялар бэйэлэрэ эмиэ ситии саламалаах кэлэннэр бэйэлэрин гиэрбэлэрин бэйэлэрин бэлэ маннык бэлиэлэрин илдьэ кэлэннэр үчүгэй баатык сценарийынан тэрээһиннээхтик оҥорор кыахтаахтар дианныыбын. Оннуттан бу иһигэр олорор араас республикабыт өссө үксүлэригэр даҕаны бу салама курдук өйдөбүл баар. Үөрэ-көтө кыттыахтар диэханныыбын уонна быйыл оттон ийэ сыла диэ. Онон элбэх оҕолоох даҕаны эдэр даҕаны ыаллар ыччаттарын оҕолоро илдьэ кэлэн бу кэнчээри ыччакка инникибитин уунабыт, дьолу кинилэргэ түстүүбүт диэн суолталаах халаманы хайдах эрэ тиэрдэр курдук ис хоһоонноох барар наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Оттон бу Үс Хатыҥҥа ити эппики курдук инник улахан тэрээһиннэри урукку өттүгэр ыыта үөрүйэхтэр. Маны культура да үлэһиттэрэ, наука да үлэһиттэрэ санааларын холбоон наһаа үчүгэй билеттергэ да сценарий оҥорон тэрээһиннээхтик хайдах тэтимнээхтик барарын туох кэнтэ туох кэлин онно булгуччу таах ыйааһын саламаны ыйааһын буолбакка ол ис хоһооннорыгар сиэри-туому алгыстаах ыччаппытын барытын түмэ тардар уонна ыччаттарбыт оҕолорбут өссө ону ыйааннар ол буолуо этэ буоллаа дьэ өссө бу биһиги инникибитигэр биллэн туран икки сыл олус хаайтаран олордубут билигин хайдар өссө хайдар атын олохпут таҕаланыа дэнэринэбит Онон бу ону да кэрэһэлээн тураммыт бу үчүгэй баатык оҥоруохпут дии саныыбын. Онон мин ити саламаны ыйааһыҥҥа ыйааһыҥҥа бары үлэлэһиэхпит, үлэлэһиэхтэр дии саныыбын. Уонна ити эһиги хаһыаккытынан улуустарга даҕаны культура тэрилтэлэрэ улуустарынан үлэлээтэхтэринэ били этэргэ дылы бары сорук ыллахтарына бары механабы кэтэһэн да олороллоро буолуо быйыл туох буолар диэн. Онон ити маастардарынан иһин инник тэрээһиннээх Оттон мин санаабар бу Кыым хаһыат нөҥүө быйылгы культура нэһилиэстибэтин сылынан өссө үчүгэй кэпсэтии буолуо дии саныыбын бэйэм арчы дьиэтигэр өрүлээп буоламмын ити арчы дьиэтин таһын бугатын дан этнографическай тоҕо эрэ туристическай хабааннах комплекс оҥордорбут диэн ити аһара түһэр этэбин тоҕо диэтэххэ биһиги культура туһунан кэпсэтэр буоллахпыт дии Онон дьэ Онно буолар ыһыахпытыгар чахчы даҕаны итинник түмсүүлээх, бары норуот сомоҕолоһуулаах, инникибитигэр эрэллээх, кэнчээри ыччаппытыгар үтүө үгэспитин санаабытын тиэрдэр ити саламаны ыйыырга, салама ыйааһына диэҥҥэ олус үчүгэй сиэр-туом барыа уонна ити санааны, ити идиэйэни мин улаханнык өйүүбүн. О, баһыыба, баһыыба, баһыыба. Надежда Семеновна, бу эн наһаа үчүгэйдик эттиҥ, бу туох диэн салама диэн биһиэхэ бурдук туох диэхпит ото реликвия диэн хахалыы хайдах буолар реликвиябыт буоллаҕа дии бут таһа ол иһин кырдьык ону хуолтатын өйдөтөр игин өйдөтө таарыйа уонна Бу өбүгэлэр, кэлэр кэнчээри ыччаттар, ийэ сыла, дьолу түстүүбүт игин диэн бу наһаа үчүгэй этиилэри эттиҥ. Уонна бу саҥа олоҕу аха, саҥа олоҕу кэрэһэлиир сиэр-туом диэни өйдүү иһиттим мин. Саҥа олоҕу. Кырдьык биһиги олохпут уларыйда, урукку олохпут диэн урукку олохпут буолла быһыылаах. Билигин саҥа олоххо биһиги хайдах сөп түбэһэбитий, хайдах саҥа олоҕу саба тутабытый диэбиккэ дылы. Бутта аха хайдах саҥа олоҕу сатабыллаахтык туһанабытый диэн. Биһиги сахалар хайдах Аһаа, хайдах баҕар быһыыга-майгыга олоххо биһиги түргэнник адаптацияланан диэххэ сөп түбэһиннэрэн олордохпутуна эрэ тыыннаах хаалар норуот буоллахпыт дии барахсаттар ахсааммыт аҕыйах буолан буотаһа. Уонна бу кырдьык улуустары хабаан норуот маастардарын түмэн диэн эппиккин иһиттим. Манна биһиэхэ Светлана Ивановна Петрова кытта олорор. Аһаа, наука кандидата, кырдьык бу норуот маастардарын кытта үлэҕэ олоҕун анаабыт киһи бэйэтэ олох туспа хуоллаах-иистээх айар кут. опыттаах уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэтин айымньытын уонна үөрэнээччилэрин айымньыларын наһаа үчүгэйдик тиэрдэр дьоҕурдаах учуонай диэн этиэхпин баҕарабын. Светлана Ивановна, баһаалыста, эһиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү төгүрүк онлайн төгүрүк остуолга кэлбит бары биһиги үтүө дьоммут, аттаах-суоллаах дьоммут, уонна истээччилэр диэххэ сөп. Усунан бу маннык кэпсэтии тахсар үрдээх үчүгэй, тоҕо диэтэххинэ үгэс культурата биһиэхэ бу кэнники кэмҥэ биллэн турар саҥа культура киирэн, бу саҥа олох буолан, үгэс культурата сорох өттө умнууга хаалара уонна наһаа элбэх трансформация барара, буларыйыы-тэлэрийии барара биллэн турар. Бу дьон-сэргэ билбэтиттэн таххар. Ол курдук холобур биһиги бу кафедра урут-уруккуттан бу төрүт үгэс культурата сайдыытыгар уонна билиҥҥи кэмҥэ олоххо киириитигэр сүрдээҕин үлэлэһэ олоробут дии саныыбын. Ол онно холобур мин бэйэм өттүнэн ылар буоллахха бу саха таҥаһа именно бу үгэскэ кэтиллибит таҥастар ыһыах таҥаһыгар баар буолуохтаахтар диэн уонна оттон бу кэнники кэмҥэ кыһын уулуссаҕа күннээҕи кэтэр таҥастары чөлүгэр түһэриэххэ диэн бу хаттык таҥастарга бу билигин эр киһи таҥастарыгар дьахтар таҥастарыгар дьүүлэлэспиппит сүрдээх далааһыннаах буолла онтубут түмүгэ түмүгэр биһиги быйыл бу былырыын каталог оҥорон таһаарбыппыт бу уон сыллаах үлэбитин түмүктээн национальный шитье каталогын онтон онтубутун халҕаан элбэх бу туох киирэн оруобуна бу били Путин этиитигэр сөп түбэспит курдук быйыл эмиэ иккис каталогпытын бу бүтэрдибит онно буллаҕым саха уустара оттон бары киирэллэр ол курдук көмүс уустара тимир уустара Уонна бу кыл уустара, кылынан өрөөччүлэр, туоһунан оҥорооччулар, иистэнээччилэр оттон үксүлэрэ киирдилэр, үчүгэй улахан үлэлээхтэр диэхпин баҕарабын. Онон буоллаҕына оттон биһиги үлэлии олорор үлэбит бу биир эрэ күннээх буолбатах, инникилээх уонна кэскиллээх диэхпин баҕарабын. Онтон бу төрүт үгэскэ салама саламаҕа бүгүн миэхэ эппиттэрэ бу салама туһунан кэпсэтии буолуо. Халлаан күөҕэ хата суох. Айылҕаҕа үгүрүйэр норуоттарга барытыгар баар салама. Бу ол аата дойду иччитигэр, бу хайа иччитигэр, бу күөл иччитигэр, бу мас иччилэригэр улахан мастарга омуктар бары ыйыыллар. Ол курдук биһиги холобур Непал диэн ыраах дойдуга бара сылдьыбыппыт, эмиэ культурологическая экспедиция. Онно кытта ыйыыллар эбит. Кинилэргэ буоллаҕына Кытыан диэн үүнэр. Кытыан биһиги кытыаммыт курдук оруобуна мас, ол гынан баран кинилэргэ мас курдук үүнэр. Ол кытыаннарыгар ыйыллар эбит уонна буоллаҕына хайаҕа буоллаҕына хатыҥнаахтар. Ол хатыҥҥа буоллаҕына биһиги 500 метрэҕэ тахха быһыылаах. Ол онно буоллаҕына кинилэр хатыҥнара биһиэнин курдук биллэн турар ол хайа хатыҥа буолан наһаа үчүгэй көрүҥэ суох гынан баран Ол онно айаннаан иһэммит биһиги ол хатыҥҥа таҥас сыыһынан ыйаабыттарын ыйыппыппытын бу туоҕуй бу диэн ыйыппыппытын ону кинилэр туох диэбиттэрэ бу то биһиги өйдөбүлбүтүнэн бу хайа иччитигэр бу маннык анааммыт уурабыт диэн. Уонна ол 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 диэки быллаана туох этим таҥаска куруйан ыйыыллар. Онон ити салаа суолтата сүрдээх кинилэргэ эмиэ да суолталаах эбит. Оннуттан Алтай кыраайга кыраайга бара сылдьан эмиэ алтайдар эмиэ биһиги курдук атыҥҥа ыйыыллар киһити курдук сүрдээх элбэх. Кинилэргэ бу дойду от-мас иччитигэр үһүгүйүү бэлиэтэ. Онтон сахаларга буоллаҕына эмиэ биллэн турар бу уруу сиэригэр-туомугар тааһын уруу сиэригэр-туомугар үс үс салама ыйаныахтаах диэн суруллар. Бастакыта айыыларга, иккиһэ буоллаҕына бу кыыс аҕа ууһугар ананар, үсүһэ буоллаҕына бу уол аҕа ууһугар ананар диэн источниктарга бааллар. Уонна буоллаҕына Мин оттон прикладной характердаах үлэм улаата маассалар кытта үлэлиибин, миэхэ наһаа элбэх боппуруоһу биэрэллэр. Маннык диэн. Бу саламаҕа кыһыл таҥаһы ыйыа уһуохтаахпыт, ол сөп дуо дии. Элбэх музейдар фондаларыгар киирэн көрдүм. Саламалар бааллар. Американскай музейга киирэн көрбүт. Ону бүгүн холобур миэхэ туохтаатаххытына мана организатор оҥордоххутуна биир хаастан көрдөрүөм. Ол онно буоллаҕына былыр уопсайынан туох диэн баар тохто Кыһыл таҥаһы туттааһын сахалар үгэстэригэр сүрдээх элбэх. Бастатан туран буллаҕына бу саламаҕа тутталлар. Маны кыайан холбообокко олорунча буоллум. Тылбынан да кэпсиэм. Саламаҕа ол эбэтэр бу Американский музей фондатыгар ытар салама кини кыһыл таҥастардаах. Кыһыл таҥаһы иилиллибит кынаттардаах, томторуктаах уонна сылгы туоһунан оҥоһуллубут сылгы туохтаах сылгы кырыллыбыт туоһунан Онон буллаҕына ити кыһыл таҥаһа итини туттуоһуохтаах диэн ким хантан этэн кээспитин отой һөҕөбүн тоҕо диэтэххинэ кыһыл таҥаһы бу эр киһи киһэҕэр тутталлар Холже американскай музейга эр киһи бэргэһэтэ баар онно кэннигэр эмиэ кыһыл таҥаһы иилэллэр эбит биллэн турар итиэ куһаҕан тыын үргүтэр буолуон сөп уонна кыһыл таҥаһы холобур дьол ыһыахха халадаай кыһылынан кэтэһэ дьороччото суох буолуо дии саныыбын былаах курдук иилинэн да ол гынан баран былыргы саха таҥастара бары кыһыл сукунаттан эрдэ киһиэхэ кытыыланар дьахтар да оттон кыһыл сукунаттан тигиллибит элбэх онон итинник бу сыыһа-халты этэн кээһэллэрин дьон сэргэ сыыһа-халты өйдөөн өйдөөн кээһэллэр уонна наһаа куттаналлар оннук диэбиттэр онон дьэ куттанан дьону куттаан кээһэллэр дьигин оттон таҥас сыыһынан оҥорор буоллахтара былыр даҕаны ол туох сыыһынан хиидэс өҥнөөх таҥас сыыһынан оҥороллор онон туох тутталлар дии саныыбын уонна буоллаҕына бу ким Холобур, билигин саламабытын оҥорорбутугар биһиги буоллаҕына аҥардас дьэти өҥнөөх таҥаһ эрэ иилэ сатыыбыт. Дьигинэн буоллаҕына оттон бу саламаҕа баар буолуохтаах туус томторуктар, ити оттон кэнчээри чаппыт бэлиэтэ буолуон сөп. Баар буолуохтаах көтөр түүтэ, эмиэ кэнчээри туоҕунан киллэр баар буолуохтаах сылгы сиэлэ сылгы кута диэн ааттыыллар ону Ксенофонт опять суруйан турар да дальше буоллаҕына баар буолуохтаах бу мин бу саламаны билээрибин кырдьаҕас туохтары хаста дьону кытта кэпсэтэ сылдьыбытым аны Чакурова диэн Хунтаар Наахаратыгар биир тоҕуончатын туолан эрэр бабушка олорор. Тоҕуончатын туолан эрэр Чокурова Мария Михайловна диэн. Ол була былыр-былыргыттан ол кини саламаллары оҥорор эбит уонна билигин саламары саламаны отой сыыһа оҥороллор диэн эмиэ этэр. Онно эбэһээт бу сылгы ынах сүөһү биһи ынахтаах уонна сылгылаах дьоммут буолар быһыытынан сылгы ынах сүөһү бэлиэлэрэ баар буолуохтаахтар хайаан даҕаны ол курдук оҕус оҕуһу кытта иилэллэр этэ быйыл диэн оҕус баар буоллаҕына оттон ньирэй төрүүр буоллаҕа кини үрдээх ону бэйэтэ этэр уонна ол сылгы кырыллыбыта баар буолуохтаах томторук баар буолуохтаах диэн ол бэйэтэ оҥорбут туохтарын көрдөрбүтэ уонна ол кыһыл таҥаһа иилэллэр этэ дуо диэтэхпинэ кини эмиэ иилэллэр быйыл былыр буоллаҕына таҥас сыыһынан оҥороллор диэн онон этэр онон этээһин холобур билигин оһуорга даҕаны оннук буолла эппэ оһуор дьэ маннык оһуор маннык оннук гыннахха маннык буолуо маннык дьон кэлбит куттаан кэлбит Ким хайдах билэринэн хайыһа. Буо буо итинник. Онон буоллаҕына именно научный өттүн үчүгэйдик итиннэ көрүөххэ наада. Холобур биһиги ойуубут тарҕаабыт уже үөрэтиллэн бүтэн турар. Ким Улла Йоханссон да үрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыта баар олаах ахтыннар уонна Татьяна Петровна Тишина диэн. Кини именно бу сахарнамин үөрэнин диир күүстээх туктаахпыт. Онно итинник дьон эргэ өйүн-санаатын билигин сүүйээһин наһаа элбэх дии тохтотуохха наада. Светлана Петровна, эн бу саламаны айыыларга анаан, кыыс аҕа уһугар анаан диэн уонна үс анабыл баар диэн баран Былыргы источникка хуруллаһычар бу Овсянын уруу сиэригэр туомугар эргэлэргэ үс саламаны ыйыыллар диэн. Үс салама. Ол биирэ буоллаҕына айыыларга ти уруу сиэригэр. Аха биирэ буоллаҕына кыыс өттүттэн аҕа ууһугар, биирэ буоллаҕына уол өттүттэн аҕа ууһугар. Уонна билигин ити биир сиэр умнан эрэбит. Абааһыны алы алыгынааһын сиэр туом баар. Билигин биһиги онну кыммаппыт, биһиги айыыларбытын эрэ алыгынабыт дии. Онтон урут буоллаҕына бу куһаҕан тыыннары урууга эмиэ алыгыналлар эбит. Ол аата эргэ чабычахха кинилэр тоҕус маннык кырбас оту тоҕус эти кырбас эти уонна тоҕус бу сыаны уураннар киһи көрбөт сиригэр киһи ыраах туохтаабат сиригэр ууран кэбиһэллэр эбит. Ону бу биһиги айыыларбытын эрэ алыгыныахтаахпыт. Биһиги куһаҕан тыыннарбытын эмиэ алыгыныахтаахпыт. Диэт сиэригэр туһугар ыһыахха даҕаны дьоҥҥо эһэргэҕэ кэпсээбэккэ оннук оҥорон кээһиэхтээх. Аха, сөп Ивана наһаа үчүгэй этии буолла уонна бу мин көрөн олоробун Елизавета Семенова диэн бу хайыы үйэ уже саламатын бэлэмнээн олорор киһи баар эбит манна. Елизавета Семенова. Елизавета Елизавета Варвара Тихоновна олорор ити. Варвара Тихоновна. Варвара Тихоновна диye. Варвара. Ити ким эрэ телефонна киирip быһылаах да? Варвара Тихоновна. Ити Варвара Тихоновна Уус Алдан норуотун маастара туусчуттар бээриэттэн сылдьар. Киниэхэ тылла биэриҥ. Варвара Тихоновна баһаалыста. Аһаа, наһаа кыраһыабай халабытан олороҕун олох. Алдан эрэ буолбатах. Республика туосчуттарын барыларын республика туосчуттарын эбээлэрэ диэн ааттаах эмээхсиммин. Ураһа тутуутугар Мандар Уус уҥа илиитэ диэн эмээхсиммин. Ураһа тутууга биһиги Мандардыын уонча сыл үлэлээтибит. Уонна тоол тутуутун саҕана республиканы бүтүннүү кэрийэммин элбэх киһини үөрэтэн республикаттан сүүрбэччэ оройуон тардары кытталларын ситистибит. Уонна оттон үлэлээбэккэ олорор диэн буолбатахпыт. Ити Симэх галерея постоянно биһигини кытта үлэлиир буолан сыл аайы тус-туһунан үлэлэргэ киирэбит. Быйыл буллаҕына ырын үс сыллааҕыта, түөрт сыллааҕыта саха ыала диэн түһүлгэҕэ ураһа тутуллуон иннинэ саха ураһата маннык буолар диэн саха ураһата диэн ааттаан ыһыах ыспыппыт. Тэрийэн ыыппытым. Оттон республиканскай ыһыах диэн этэ. Аны ааспыт сылга Найахы нэһилиэгэр эмиэ республиканскай туосчуттар ыһыахтара диэни тэрийэ сатаабытым. Онтукам кыаллыбатаҕа, ото ити сабыллан хаалбыппыт. Оннук. Буоллаҕына икки сылы быһа биһиги былыргы бэйэбит өбүгэлэрбит иһиттэрин хомуостарын тигиэххэйин диэн мин бу мин ийэм тикпит чабычахтарын курдук бу хаһа нэһилиэгинэн манныктары тиктэрэ сатыы олоробун. Онон ол ордук Таатта уонна Уус Алдан оройуонун киэннэрэ синэ тигэллэр. Бу мин эбэм эбэм эмээхсин уу баһар ыаҕаһын 15 киилэлээх ыаҕаһы бу тиктэрэ сылдьабын. Ону тоол ичирдиккэти биирдии маастарым үстүү үлэни тигэн аҕалыахтаахтар. Бу Хаһан ыытаҕыт ол тэрээһин ол тэрээһиҥҥит хаһан ыытаҕыт? Ол тэрээһин оттон мастеровой туохтар симэхтэр ыыталлар. Ага, Якутия мастеровая диэҥҥэ дии. Якутия мастеровая иһинэн үлэлиибит, кинилэр тэрийиилэринэн. Уонна бүгүҥҥү темабыт салама диэн быһыылаах дии. Оннук. Мин саламаны бу тарбахпытан эмэн оҥорбоппун, мин норуот маастарабын. Уонна норуот эмчитэ диэн эмиэ биир дуоһунастаахпын. Ону биһиги бастакы ураһаны кэлбитигэр хатаммата хатаабатахпыт элбэх буоллаҕа дии ким да тигэр иирэ тикпиппит. Бээрийэҕэ Уус Алдан Бээрийэтигэр. Туохпута табыллыбакка олордоҕуна арай эмискэ халлаантан чэ халлаантан диэххэ салама диэн тыл түһэн кэллэ. Мин отон туох диэххэ эмчит буоларым быһыытынан кыратык истэр, кыратык көрөр дьоҕурдаахпын. Инньэ гынан салама диэтилэр диэппин кытта кыргыттарым ойон туран эрэттилэр. Мин ол саас салама тиктэртээбитим ыган тураммын кыргыттарбынан. Өйбүт баар эбит, онтуйбутун тардаам истибит үөһэ. Бу маннык саламаны. Маннык маннык саламаны. Төрүкү маннык тигэр идэлээхпит тоҕо диэтэххэ, миэхэ Мин, мин бэйэм өйбүнэн мөлтөх эмээхсиммин. Бэйэм өйбүнэн оҥорбоппун, миэхэ этэн биэрдэхтэринэ эрэ хайыыбын. Онно то халаманы оҥорбут киһи диэбиппэр хаманнык халаманы оҥор диэннэр салама маннык диэн үс-түөрт тылынан тылы быраҕан биэрбиттэрэ. Халлаантан диирим дуу, хантан диирим дуу биллибэт. Онон то биһи маннык халамалары Тарбаахапка, Мандарга, Августинаҕа Августина Филипповаҕа иһин тигитэлээбиппит. Ол били барыта туохтаах диэн этиллибит эппиттэрин курдук мин үөһэ, үөһэ дьону кытта аахсар кыаҕым суох кыра киһибин. Бу салама халамаҕа дьэти марын эппикки курдук үрүҥ сылгы сиэлэ баар буолуохтаах. Мин маны тура дьиэҕэ дьиэни харыстыыр салама, дьиэ кэргэн саламата харысхала диэн ааттаан оҥорбутум. Салама ыаҕайката мээнэ тигиллибэт. Икки хос син биир аһыыр иһит курдук тигиллэр. Оччоҕуна эрэ кини Чэ, иччилээх диэххэ дуу, харыстыыр күүстээх буолар. Аны бу тиктибит дии. Манна дьол ынаҕыҥ баар, томторугуҥ баар, бу барыта тус-туһунан суолталаахтар. Маҕан сылгы сиэлинэн оҥоһуллубут салама күүһэ сүрдээх буолар. Ону где-то илиитигэр күүстээх киһи, энергиялээх киһи диэххэ. Билэр, бу бу үс үүт күрүө. Өп. Бу дьэ сылгын сылгыгын ынаххын бүтүннүүтүн дьэти күрүө иһигэр хаайаҕын. Аха. Томторугуҥ оҕолоруҥ дьиэҥ уотун киэнэ буоллаҕа дии. Бу дьэ ойуулаах буоллаҕына харысхал ойуулаах. Онтон ыаҕайан буола дьиэҥ уотуҥ баайыҥ дуолуҥ чэ билигилиинэн эттэххэ сиэйпэҥ диэххэ дуу. Суолгун харыстыыр сириҥ. Бу били маарын кырдьаҕас дьоннор бука бары билэллэрэ буолуо. Сылгы, ынах тыһылаах атыырдаах буоллаҕына эрэ баайтахха. Онон дьэ бу манна атыырдаах, бу өттө бу атыырдаах биэ, бу биир өттүгэр буоллаҕына ынахтаах оҕус. Ити оҕуһа бу илдьэ. Аны бу үс күрүөнү икки өттүгэр үс күрүөлээн барытын хаайдыбыт. Оннук. Сири кытта Ситимнээтин диэн бу дьэ аныгылыынан антенна диэххэ дуу, заземление диэххэ. Сөп. Сиэлэ маҕан сиэл буолара быдан күүстээх. Тутан да көрдөххө, маннык холобур илиигинэн маннык гынан көрдөххүнэ, бу маннык саламалар, оҥоһуллубут саламалар энергия күүстээх буолалларын ылааччылар, заказтааччылар бары билэллэр. Маны отон предпринимателлэр эҥиннэр ким, ким хайдах туох диэн этэн этэн тыынан ыларынан оннук оҥорооччубут. Бу буоллаҕына дьэ алгыс саламата диэн. Аҥардас үрүҥ сылгы сиэлинэн оҥоһуллубут салама. Дьэ маны ким баҕарар сөп, сүрдээх боростуой оҥордоххо. Бу курдук. Уонна кини эмиэ бу бүтэр уһугар эмиэ маннык э, туохтаах э, сири кытта хайаан даҕаны силбэһиэхтээх диэн. Сиртэн кэлэр энергия диэн буолар. Буоллаҕа. Бу иһиттэргэ Бу сылгы чабычаҕа диэн иһиккэ, холобура дьэ бу курдаах куругар буола бу барыта харысхал ойуулар. Ити хас биирдии сиигэ сиигэ гинэ барыта мандар этиитинэн оҥоһуллубуттара. Иһити кыргыттарым билигин элбэхтэр, холобур Уус Алдан Бээрийэтигэр 12 киһилээхпин. Олору Олорго бу, бу күрэхтэһиигэ холобур бу мастеровойга биирдии бэйэлэрэ үстэн итэҕэһэ суох былыргы өбүгэлэрбит иһиттэрин саҥардан аҕалыахтаахтар. Дьонно арыы таптайар диэн Холлоҕо тыаҕас диэн, онтон да атын улахан иһиттэр. Холобура дьэ бу эмиэ улахан иһиккэ киирсэр. Манна бу Капрынов холбонон олорор Кыым хаһыат редакторын холбуйааччы Альберт мин санаабар бу Варвара Тихоновнаны кытта кэнники туспа сибээстэһэн туспа материал оҥоруохха сөп быһыылаах дии саныыбын. Наһаа үчүгэйдик ити философиялаан игин быһаарар эбит. Вот да. Биллэн турар, Аха, уонна Урут эмиэ урут эмиэ урут эмиэ биһиэхэ тахса сылдьыбыта диэн билэбит. Тахса тахса сылдьыбытым. Уонна уопсайынан ити туохтары мэҥэ өйдөбүллэри бартын биир курдук түмэрэ, ситимниирэ наһаа үчүгэй дии саныт. Олох туспа суолталаах диэн ити өйдүү иһиттим. Аһаа биһиги Үлэм диэн ураһа. Ураһа Вот. Варвара Тихоновна улахан махтал биһиги айанныыбыт дальше, үлэбитин халҕыыбыт. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Галина Семеновна Попова Санаяҕа, педагогическай наука кандидатыгар, культурология кафедратын үлэһитэ, Кыым хаһыат олох чугас атаһа доҕоро, биһиги тэрээһиннэрбитин биири да көтүппэккэ кыттыппыт. Уонна бу биһиги кыттааччыларбыт эмиэ туспа үлэлээх дьоннор ити билигин Людмила Степановна Ефимова пааралаахпын диэн истэн баран таҕыста. Онно ол иһин бу биһиги бириэмэбитин хайааммыт Галина Семеновнаҕа биэриэхпитин баҕарабыт. Мин эмиэ паарам саҕаланна гынан баран олох буквально аҕыйах тылы этиэм буолуо. Ону буоллар тугар то халамаа тохтообут буоллаххытына тохтотоххут били өйдүүгүт хаһан эрэ эмиэ халамааннан гииннэстиэхпит диэбиккэ тохтотуу буолбута дии сөбүлээбэккэбит Вот онно Бэстээххэ тахха-таххабыт онно онно бары эмиэ баар баһылай баһылай Светлана Ивановна бары баар этибит сөп ону була билигин буоллаҕына ити үчүгэйдик бу сүбэннэн барар эрэ үчүгэй ону ол уһунунан оҥороҕут дуу ахсаанынан оҥороҕут дуу хайдах гынаҕыт дуу диэн сөп уонна ол аҥаардас манна үс хатыҥ эрэ ыһыаҕар оҥоһуллар дуу эбэтэр буоллаҕына Ити сиэри-туому бары биир күн республика үрдүнэн ыһыахха оҥоробут дуу, кини ол республика күнүгэр даҕаны оҥоруохха сөп буолуо дии. Аа, ону эҥини сүбэлэһиэххэ сөп этэ. Били биир күн норуот сүрүн кутун сүрүн көтөҕөр гына биир күн бары тэҥҥэ диэн холобура биир маннык табыллыбыт үчүгэй баҕайы бырайыак баара. Алампа төрөөбүт дойду диэн хоһооно суруллубута 100 сылыгар Ахсынньы 12 күнүгэр 2012 сыллаахха күнүс 12 чааска диэннээх ити хоһоону бары аахпыппыт ээ республика үрдүнэн. Аха. Ол наһаа үчүгүйдүк табыллыбыта. Ити курдук туох эрэ итинник дьону сомоҕолуур баар эбитэ буоллар уонна буоллаҕына ол оннук түбэлтэтигэр били ол Гиннескэ киһитэ кэлэн хайдах ону били сурукка докумеҥҥа киллэрэр хайдах гынар дуу эҥин диэнин эмиэ иһин токуйдуохха сөп буоллаҕа дии. Барыларыттан матырыйаал маннык видео да туох да хомуйа түһэн иҥиннээн тахсыан сөп. Оннук диэн санаа санаатым мин ити истэн бараммын уонна буоллаҕына ити көрөҕүт дии уруккутааҕар холобура быдан элбэҕи биллибит, ити сиэрин-туомун да биллибит, хайдах өрүллэрин иһин, хайдах оҥоһулларын, ханна ыйанарын, хас буоларын иһин эмиэ биллибит. Ону бол үгэһин кэспэккэ эрэ Били ол ахсааныгар киирсэр буоллахха, мин санаабар, республика үрдүнэн бары биир күн биир тэҥҥэ оҥоруохха сөп диэн. Холобура, таһаамай табыгастааҕынан ыһыах түһүлгэтэ, ол гынан баран хаас били күөххэ үктэниигэ дойду иччитигэр киириигэ эмиэ ыйыллар дии. Итиннэ буолуон эмиэ сөп туох да буккубура суох холобура ити күн эмиэ үчүгэй баайы күн ыам ыйын хүрбэккитигэр күөххэ үктэнэр күҥҥэ диэн үчүгэй баайы күн итиннэ олох оното буоллаҕа дии дойду иччитигэр киириигэ сахалар бары халамай аатыбыт диэтэххэ ыһыахха онто да суох оттон баар буолар буллаачы Ыһыах түһүлгэтин биллэн турар халаманынан күрүөлээһин иҥин ити баар. Уонна буолла ити дойду түөрт хайысхатыгар иҥин туһаайыы диэн эмиэ сөп. Олох ити анарааҥҥылары ааттамматтары алы гынар наада. Наада итини ити биһиэхэ институкка тутуһуннараллар ээ тутуһун Людмила Степановна даҕаны Светлана Ивановна даҕаны иҥин итини эппиттэрэ ааттанан тутуһа сатыыбыт ээ. Институппут ыһыаҕар иҥин. Оннук гынабыт. Уонна буоллаҕына бээ тугу эрэ диэх буолбутум эти ааспыт били Гиннестэрбит хата онтон бүгүн ити санаа буллум ээ мин. Ааспыт Гиннестэрбит биһиэхэ тугу биэрдилэр диэн. Тугу эрэ биэрдилэр ээ баар ээ. Тугу эрэ баар ээ. Ээ, тугу эрэ баар, тугу эрэ биэрдилэр. Ону буоллаҕына дьэ холобура ким эрэ итиннэ ыстатыйа суруйан, онтон хайа эрэ оҕо эҥин оҕолор эҥин чинчийэн, эҥин аһа ити көстүү буоллаҕа дии, култуураҕа көстүү. Уонна туохтан ити үөскээн тахсыбытай, тоҕо биһиги уонна уопсайынан ити бастаан туохтан саҕалыахха сөп Ити Гиннес тоҕо итинник кинигэ оҥорбутай, иҥнээбитэй диэн аһа. Ити кинигэ суолтатын. Онно уонна дьон дьон сэргэ тоҕо онно киирэ сатыылларый диэн эҥин ээ. Эбэтэ уонна биһиги сахалар дьэ ити ойон тураммыт инник гынаммыт дьэ ити киирдибит. Хата судургу баайытык курдук буолан таҕыста били көмүс иһитиэр мин олох кыттыбытым иҥин диэбит да хатаска тахсахаҥ иннин устубуппут иҥин диир роликпытын. Аһа. Оннук. Ону ол гынан бараммын ити дьиҥ ыһыаҕар кыайан киирбэтэҕим ээ. Ити баара. Кэлин Оттон иҥин куруук куйдааччыбын ээ. амбассадор буолбута онно. Ааһа. Оннук иин гыммыппыт сөп да. Ону буоллаҕына хата итинник ити токуйдаан көрүөххэ баар эбит. Ити хомус тардыбыппыт, ити кымыс испиппит, уонна тугу гынныбыт ити? Ээ оһуохайга. Ээ ити оһуохайга киирбиппит үс буолла сөп буолуо этэ дии саныыбын эттэ. Аһары барар эмиэ куһаҕана буолуо. Онтон буоллаҕына итини кыахха гыммакка эрэ холобур эти этэрим курдук ол күөх хоптон эргэ эҥин оҥордохпутуна эмиэ сонун буолуо этэ буоллаҕа дии. Эттэ. Эбитэ буолуо, ыһыахха олоччу миэтэрин баайбыттар эҥин диири били буойан тохтообуппут дии. Кырдьык ити куһаҕан. Осена шоу буолуман наада. Олох букатын шоу буолуман наада. Ол гынан баран буоллаҕына дьэ бу хомоҕолоһорбутун бары биир санаанан турунарбытын, дьэ холобура дьаҥы да кыайаары буолуон сөп ити. Өптө. Оннук. Ээ, дьаҥы да Оннук. кыайаары буолуон сылдьан, дьаҥ турдаҕына олоҥхо истэр баар үһүҥүн диэн баар дии холобура. Ээ, дьаҥы да кыайаары буолуоҕун сөп холобура, үчүгэй баа күүрээн тахыан сөп этиннэ. Мгм. Оннуттан эмиэ биллэн турар оһуохайдаах да буолуо. Бабатта. Мгм. Ону Ону буолла үчүгэй Элина Семеновна туох күүрээн. биһиги Гиннестер биһиэхэ тугу биэрдилэр диэн сөп. Онно ити Ээ, били Гиннестер. биһиги эмиэ Мгм. токуйдаабыт Нэ, холобура суруй бэйэҥ. Аха, хомус баттан бу бэлиэтэнним. Хомус рекордун кэнниттэн оттон оскуола кылаас аайы оҕолору хомустуурга үөрэтэн, хомус Аа, этэбин дии. уус Аха. оҥорон, ылаан, билигин Итинэн анализтаан уруй. Аха, Аха. кузнечное дело в целом. Инициатор. Инициатор киһи уонна биһиги хоруйуохпут буоллаа дии. Итиннэ элбэх киһи хоруйуон наада. Аха. Олох чахчы тугу эрэ биэрдэ үчүгэй ити эбит. Күүрээн диэн күүрээн буоллаҕа дии хайаан даҕаны кинини гыны. Уонна буола тугу эрэ хамсатар, онтон ити күүрээни буола дии били көлүөнэттэн көлүөнэ тутуһуннаран иһэҕин. Оччоҕуна буоллаҕына ити уонна хаҥа үйэ көстүүтэ. Хаҥа үйэ көстүүтэ дии. Ити наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй суол. Үгэстэрин хаҥалыы хайыыбыт диэн. Хаҥалыы, хаҥатытыы, хаҥа дьонугар хөп түбэһиннэрии, хөп түбэһиннэрии. Ону буоллаҕына биһиги дьэ били отто, олох отто хүннүн тутуһаммыт, итини олус да били шоуга кубулуппаккабыт, илэмэ-халама гыммаккабыт диэбит кылыһыттар. Олус илэмэ-халама гыммаккабыт, хайдах эрэ итини барытын сиэрдээх баайытык сахалыы аҕайытык холобура ити мин олимпиада көрө олоробун дэрин түһүлдүбүн ону буоллаҕына быһатын кэбиһэ тураллар ити ыытааччылар инньэ гынан кыһыйабын аҕай олох ити хаарыаннаах оҕолорбутун спортсменнарбытын ити быһатан кэбиһэллэр олох хобу кэлэн истэхтэринэ инньэ гынан бүттэ ким эрэ олох кырыыстаах кыраабытын курдук тухода хуулан түһэллэр Олох бөҕөтө киһи көрөн олордоҕуна. Тыл диэн итинник буоллаҕа дии. Онно онноотох даҕаны сүрдээх тыллааҕын дьонноруттан араас киһи көрө олордоҕо дии. Оннук онон ити сиэри-туому тутуһуу, итэҕэл диэн билигин хаамай дьэ муҥутаан олох били быста сыһа-сыһа быстыбатах дуу, кини хайда атын көрүҥҥэ көһө сатыыр дуу кэмигэр олоробут быһыылаах. Ааһа. Оннук кэмҥэ олорор быһыылаах, ол иһин буолла биһиги дьэ билигин наһаа сэрэхтээх буолан бараммыт, ити күүһүн таба тутан ыллахпытына, эмиэ тыыммытын да уһатыахпытын сөп, ыччаппытын да тардан ылыахпытын сөп. Ааһа, ити оһуохайбыт иитигэр холобура били шөббатыгыллыт иилистиһэн иһэбин дии-дии били оһуохайдыыр ырыаҕа онну иилистиһэн истэллэр бэрт буолуо ону ити халамаҕа иилиһиннэрдэхпитинэ өссө үчүгэй буолуо буоллаҕа дии иилтэлээн кэбистэхпитинэ ити билигин наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ диэбээбит. Туох Оннук. да наһаа үчүгэй. Ити семинар буолар диэн наһаа үчүгэй буолар буолар миэхэ ссылкатын ыытаары мин киирэммин истиэм үөрэниэм. Оҕолору эмиэ киллэриэм дэрбэ студеннары. Эппити Оннук. бээрийэ бээтэ семинардиир буолла да хайаан да биһиэхэ биллэрээриҥ биһи оҕолору киллэрэммит иһитиннэриэхпит. Чэ махталы кытта. Бу Галина олохпутун олороллор оҕолор. Михайловна Аһан кыттыбыкка бараллар. тэстэһиэхпит. Аһан бараллар бу узуннан. Илии быһаарсыах Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сөп. Таҕыстым, таҕыстым. Тэҥнэри биһиги кэпсэтиибит олох уотугар-күөһүгэр киирэн эрэр. Бу дьиҥнээх бу норуот үгэстэригэр, үгэстэрин үөрэппит, учуонайдарбыт игин санааларын иһиттибит. Билигин мин бу бу иннинэ бу олоҥхо диэн Василий Васильевич Илларионовпыт харам хаҕаланыытыгар Олоҥхо ураты суолтатын туһунан наһаа үчүгэйдик эппитэ. Биһиэхэ барыта бу үгэстэрбит, туохпут барыта олоҥхоҕо тиһиллибитэ уонна олоҥхоттон биһиги билэбит, олоҥхоҕо тирэнэбит диэн өйдөбүлү тутан олороммут Феврония Васильевна Шишигинаҕа тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги Олоҥхобут ассоциациятын президеныгар. Баһаалыста, Феврония Васильевна. Махтанабын. Хомойуох иһин ити хойутаан киирдим. Онон саамай наадалааҕын истибэтим быһыылаах. Бу билигин аҕыйах мүнүүтэн түөр Сергей Васильевич Местников правительство председателин солбуйааччы ити мунньах ыытта. Культурнай нэһилиэстибэ сылын былаанын дьүүллэһии, бигэргэтии мунньаҕын. Онно бу үөрэн олоробун туох баар олоҥхоҕо биһиги бу күннэргэ күүскэ үлэлэстибит, Олоҥхо ассоциацията ол былааҥҥа киирээрибит. Онон буоллаҕына дьэ олоҥхобут үлэтэ-хамнаһа онно киирдэ, тэрээһиннэрбит барыта киирдилэр, ыйылыннылар диэн сүргэм көтөҕүллэн олорор. Уонна махтанабын. Уонна оттон билигин тыл государственнай программата эмиэ ити туохтан ыллыахтаах торумнана сылдьар. Бүтэ илик ини, Мария Николаевна? Тыл программатын ааспыкка тыл сэбиэтэ мустаммыт эмиэ ырытыспыппыт, наһаа элбэх ханаа тиллибитэ, этии бөҕө киирбитэ. Туох программа барылын биһиэхэ түҥэппиттэрэ эрээри хитэтэ суоҕун бары бэлиэтээбиттэрэ. Ол иһин бу декада хаҕаланыыта былааммыт бигэргэниэхтээх. Онно биһиги биһиги саха тылын литературатын учууталларын кытта ассоциациятын салайааччытын кытта олору кытта эмиэ түмсэн кэпсэттибит уонна бэйэбит этиилэрбитин бэлэмнээтибит. Онон оттон онон киирсиэтибит диэммит итиннэ туохтуу олоробут, былааннан олоробут. Ити Уопсайынан бу быйылгы Ну, мен туох сразу сылга сразу ханаабын этэн кээһиэм бу тыл сэбиэтин чилиэнэ буоларым Феврония Васильевна хаамай хөп так как былырыын хайда эрэ наһаа ыксалга уонна туох хоҕустук көтүмэх хоҕустук сыһыаннаһаннар диэххэ хаччы үксэ учебниктарга барбыта. Оннук Аха. Оннук. Биһиги бары, конечно, сөбүлээбэтэхпит, так как бүтүн программа баар дии, развитие образования диэн. Баар. Онно учебниктарга, методичкаларга дьэ үбүлээһин бөҕө көрүллүөхтээҕин урут Феодосия Васильевна министрдаан олорон хаамай элбэх хаччылаах статья билигин ол хаччыта аҕыйаан аны ол тыл программатын үбүлээһинигэр кытта киирсэр буолан тураллар, ол олох сыыһа диэн бэлиэтээбиппит. Үөрэх аат, учебник аата үөрэххэ ананыахтаах, ол иһин булгуччу ол үөрэх программатыттан үбүлэниэхтээх. Оттон именно тыл программата, тылы хайыннарар программаҕа маннык тэрээһиннэри өйүүргэ уонна энтузиастары өйүүргэ маннык бу олоҥхоҕо сыһыаннаах буоллун культурологияҕа тыл тылга бээтигэр сыһыаннаах бу словарьдар игин оҥоһуллуохтаахтар диэн бары инньэ диэн этиммиттэрэ. Ол иһин бу олоҥхо өттүттэн тыл программатыгар кыттыһаргыт буоллар хаам иһэп буолуо да диэн саныыбын. Аат ити сэбиэккэ киллэрээри туохтаан бараннар тохото биспиттэрэ. Сөп. Манна тон инне өссө биир этиилээхпин, итини түмүктээн кэбиһэр буоллахха ити вопроска. Бу учебниктары, саха тылыгар литературатыгар учебниктары оҥоруу диэҥҥэ уонна методиканы оҥоруу диэҥҥэ итиннэ төгүрүк остуол ыытарын буоллар эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Ото бүгүн аха бүгүҥҥү кэпсэтиигэ киирдэххэ ити саламаҕа Гиннес рекорда диэн. Диэн диэ. Сөп. Биһиги то кини ити тэрээһини сүрдээн тон өйүөхпүт. Уопсайынан туохха тыл бу норуот маастардарын кытта үлэ уонна үгэһи сиэри-туому пропагандалыыр күннээҕи олоххо киллэрэр киллэрсэр дьону кытта үлэ бу биһиги биир үлэбит саамай сүрүн хайысхата буолар. Күннээҕи олохпутугар, ыал олоҕун укулаатыгар киллэрии диэҥҥэ. Онно бу саламаны дьиэҕэ-уокка туттуу хайдах диэнигэр буолуохтааҕый диэнигэр итиннэ эмиэ хадра ыйыы-кэрдии баар буолара эбитэ буоллар. Ити билигин санаайы эппитин курдук шоу эрэ буолбакка биһигитин үгэстэрбитин сиэрбитин-туоммутун ыал олоҕун укулаатыгар киллэрэ сатыыбыт. Ону олоҥхо дьиэлэрбит нөҥүө уонна бэйэбит филиалларбыт нөҥүө ити үлэни ыытабыт. Онон итиннэ эмиэ хайысхалыахха баар этэ. Хас биирдии ыал олуп саламаны оҥостор буоллаҕына бэйэтэ суолтатын билэн уонна бэйэтин олоҕун Оҕо оскуолаҕа оҕо төрөөһүнэ, оскуолаҕа киириитэ, оскуоланы бүтэриитэ, армияҕа барыыта, юбилейдар, ородьуналар, малааһыннар, дьиэ малааһына, дьэ саламагин дьиэ малааһыныгар наһаа туохтаах, тутуллуохтаах буоллаа дии. Ону харысхал курдук бу оҥорон итиннэ эмиэ бэйэтэ туспа нууччалар тэхэ балаһыанньа курдук буолла дии тоҕо сиэр-туом туга саламаны туттуу сиэрин-туомун бэрээдэгэ диэбит курдук ону биһи маастардарбыт оҥорон таһаараллара эбитэ буоллар сөп уонна то ти туох быһыытынан улахан баҕайы тэрээһин ыытыллар буоллаҕына ити санаа эппитинэй күөххэ үктэнии кэмигэр сиэрин-туомун быһыытынан ыытыллара бэрт буолуо этэ. Итини улуустар биирдиилээн билигин ыыта сылдьаллар. Ыытан эрэ тахсаламаны тахсан ыйааһын диэннэн күөххэ үктэниигэ. Ол ону эмиэ сайыннаран ити идеяны сайыннарар киһи бэрт буолуо этэ. Онон быйылгы бу культурнай нэһилиэстибэ сылыгар ити таки программаҕа былааҥҥа киирбэтэ. Ити былаанын бартын мероприятиеларын барытын көрдүбүт. Барыта онно этин этии быһыытынан холобура сэттэ разделлаах 82 мероприятиелаах диэн буолла. Онно эмиэ хайда киирэн хаалыан сөп быһыылаах. Если быйыл ыытыллар буоллаҕына. Уонна тыл быйылгы сылга уопсайынан биир тыл эйгэтигэр үлэлиир буолар. Тыл эйгэтэ аччаабатыгар. Онон бу культурнай нэһилиэстибэ сыла саамай биир сүрүн тутаах сүнньэ тыл эйгэтэ кыараабатыгар буолуохтаах буолла дии. Онон бу саламаҕа тэрээһин, бу тэрээһин, иһи толкуйдуур тэрээһиҥҥит эмиэ ки хайда Бастакытынан, тыл эйгэтин сүтэрбэккэ, тыл эйгэтин тутан хаалыы диэҥҥэ ити өттө эмиэ баар буолар балаһыанньа оҥоһуллар буоллаҕына, биһиги ити туохтарбыт сүтэн истэхтэрин аайы дьэ бултааһын ханнык эрэ көрүҥнэрэ сүттэхтэрин аайы оттооһун, илиинэн оттооһун сүттэҕин аайы тылбыт суох буолан иһэр дии, сүтэн иһэр. Дьадайар бу. Вообще ити биир дьарык сүттэ даҕаны тыла сүтэр. Оннук. Лексиката сүтэр буолла дии бэтте. Онон бу манна эмиэ маастардар кэнэ бу хаты бу туохха салама хатыытыгар эмиэ ханнык тыллар туттуллалларый, ол тыллар умнуллубакка билигин күөдьүйэн оннооҕор биһи бэйэбит бу хаҥарарбытыгар мин этэбин ой бу тылы туттубатаҕым наһаа да ырааппыт эбит бу тылы маннык тыл баар этэ дуу диэммин соһуйабын. Ол курдук буолбатын курдук ити тыл бу тэрээһини эмиэ ханнык эрэ тыллары сөргүтэргэ туһаныахха сөп этэ диэммин этиилээхпин. Итиннэ мин эбэн этиэхпин аҕыйах Так, Алик, пожалуйста. Сөп ити туох урукку рекордтарынан холоон көрдөххө холобур чэ ол ыһыахха буоллун, кымыска буоллун ити рекордтар хаҥаллар диэн барбытыгар холобур биһиги хаһыат үлэһиттэрэ анаан-минээн бу иһи курдук ыҥырдан урар эспиэт дьонноруттан холобур маннык тыллар бааллар, кымыс маннык оҥоһуллар диэн кымыс оҥорор биэ киһиттэн хаҥалаан ол чэ тугар иһэр дьонугар тиийэ хайдах иһиллиэхтээҕэр тиийэ бүүс бүтүннүү барытын куруллан кэлбит. Онон холобур барыта ээх диэн сөп санаа хоту бардаҕына рекордпут оҥоһуллар диэн холобур бигэргэнэр түгэнигэр биһиги итиннэ үллэһэргэ бэлэммит онно буолар эрэ экспертэр биһиэхэ күүс-көмө буолуохтара этэ диэммин мин эрэнэ саныыбын. Вот. Оттон манна мустан олорор дьоннор бары өйүүр дьон киирэн олорор буоллахтара дии. Ол иһин биир бэйэлэрэ бары туспа эйгэлээх, туспа көрүүлээх, философиялаах дьоннор манна мустан олороллор. Барыгытын даҕаны бу тэрээһиммитин бэлэмниирбитигэр бэлэмнээһин чэрчитинэн кыттыһыннарыахпыт диэн хэрэтэбин барыгытын. Вот. Дьэрэ уонна махтал бу кырдьык Феврония Васильевна эппититтэн мин өйдөөн хааллым диэн хаамай дьиэ бу дьиэ малааһыныгар туттуларыттан хаҕалаан дьиэҕэ-уокка бу сиэрэ-туома халама суолтата уонна саламаны туттуу бэрээдэгэ ыйыыта-кэрдиитэ диэн өйдөөн хааллым. Бу наһаа наадалаах диэн саныыбын. Вот именно бу биһиэхэ бырааһынньыктартан уонна туох эрэ ыһыахтан, ритуаллартан эрэ диэн буолбакка, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах уонна ол суолтатын дьиэ кэргэҥҥэ быһаарыллыахтаах, оҕолоругар быһаарыахтаахтар уонна хаамай кэрэ бэлиэ түгэннэри бэлиэтээн ол халамаҕа тиһэн бу хайдах эрэ ыал историятын курдук буолуохтаах диэн өйдөөн хааллым мин. Сөп. Тэйиҥ эрэ халгыы айанныыбыт Данилова Наталья Ксенофонтовна, этнограф, ученый, гуманитарный чинчийии институтун үлэһитэ биһиэхэ кытта олорор. Наталья Ксенофонтовна, баһаалыста холбоноҕут дуо? Аха. Мария Николаевна махтал тыл биэрбиккитигэр бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын бу наһаа үчүгэй бу кэпсэтиигэ кыттыыны бу бары саҕалаан тэрийэ олорорбут диэн олус үөрэн онно бу интэриэһиргээн истэн олоробут. Аны маны таһынан бу бүгүн наука күнэ, Россия наукатын күнэ, инньэ гынан оттон эмиэ барыгытын эһигини бары даҕаны бу биһиэхэ кыттыыны ылаллар доктордар, кандидаттар, уопсайынан бу чинчийии буолла даҕаны, туох эрэ үөрэтии буолла даҕаны, ол аата наукаҕа кыттыгастаах дьоннор бары да кэриэтэ манна олорор биир буоллахпытына ыспаппыт буола барыгытын кырдьык түгэнинэн туһанаммыт наука күнүнэн эҕэрдэлиибит. Салгыы оттон тылбын этиэм оттон туох диэн этэр буолан биһиэхэ бу институтка археология уонна этнография отделыгар оттон бары да билэргит буолуо саамай оттон тумук туттар дьоннорбут саха төрүт культурата тоҕуһуон сылларга Төргүтүллэрин саҕана, били этэргэ дылы, инники күөҥҥэ сылдьыбыт биһиги ытык дьоннорбут Розалина Кентьевна Бравина уонна Екатерина Назаровна Романова үлэлииллэр. Ол курдук ото Екатерина Назаровна бу ыһыах, ыһыах биһиги ыһыахпыт государственнай статус ыларыгар олус улахан өҥөлөөх, оттон уонна Бу Екатерина Назаровна холобура ыһыах ыытар концепциятыгар сылын аайы кыттыһар. Маны таһынан холобура биһигини этнографтары эмиэ бу концепция хуруйааһыныгар эмиэ биһиги сибиир кыттыыны ылабыт. Онтон оннуттан бу маннык билиэтэргэ салайааччылардаах буоламмыт билиҥҥи өттө биһиги этнографтар саамай оттон сүрүн үлэбит оту уонна сыалбыт-сорукпут чем бу төрүт культурабыт да төрүт итэҕэлбит, төрүт үгэстэрбит, сиэрбит-туоммут туох да улахан уларыйыыта суох ди бу кэлэр биһиги көлүөнэбитигэр бэриллэрин туһугар диэн буоллаат биһиги сүрүн үлэлэһэбит. Ол курдук холобура ити араас сиэри-туому ыытааһын да буоллун, ол оһуор туттааһына, таҥас тигээһинэ да буоллун. Холобура билигин араас элбэх били этэргэ авторскай концепциялар бөҕөтө билигин да баалларын биһи бары билэрбит билэр буоллахпыт бу биһиги холобура туох диэн сыаллаахпытый? Дьэ бу аһара бу олохпут сайынна оһуор уларыйыахтаах индиан итинник холобура тезистары тутуспакка бу тээтэ төһө даҕаны биһиги олохпут сайдыбытын төһө да оттон культура хас сыл аайы хас эпоха аайы уларыйбытын иһин төһө кыалларынан бу биһиги үгэспит өбүгэлэрбит төрүттэн кэлбит үгэспит оттон уларыйбакка тэрилэрийбэккэ бу билиҥҥи үйэҕэ чэрчитигэр хайдары сөп түбэһэн эмиэ туттуллара буоллар диэммит оттон баҕа санаалаахпыт уонна ол онно үлэлэһэбит. Ол курдук Арчы дьиэтигэр хаста сыл буолла бу бүтэһик икки сылга Zoom нөҥүө ол иннигэр бу Арчы дьиэтигэр мустаммыт холобура гуманитарнай чинчийии институттара, университет учуонайдара, бу республиканскай маннык кэпсэтии семинар ыытааччыбыт. Дьэ бу манна холобура дьоннор араас били вопростары ыытар буолар хайдах туох билэтэргэ дылы Дэйбиир диэн бу тугуй, ритуальный предмет туһуох ту диэнтэн саҕалаан оттон ол били дьиэбитин оппутун хайдах туттарбытый диэн. Онтон бу ити баарын Светлана Ивановна итин аһарбыта бу культурабыт билигин улаханнык дьэ бу трансформация бара сыс та диэх курдук да ол гынан баран бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ бу бүтэһик үс түөрт сылларга биэс сылларга диэххэ дьэ арыый бile аһара фантазийно уларыйбакка дии холобура таҥастарбыт төрүт таҥастарбыт диэн бу учуонайдар, маастардар көмөлөрүнэн холобура биир хайысханы ыланнар динник баран иһэллэр. Онтон ити салама туһунан этэр буоллаххыттан саламаны холобура архив дөкүмүөннэригэр где-то биһиги этнографтар сүрүн үлэбитчен бу араас источниктары туһанан архив архивка сытар биһиги краеведтарбыт чинчийээччилэрбит хомуйан хаалбыт материалларын хаһаммыт оттон көрөн үөрэтэрбит үөрэтэр буоллахпытчы ол онтон ылан этэр буоллахпына бу ото салама диэн тугуй бу салама кини ситииги те сылгы сиэлиттэн оҥоһуллубут ситиигэ тиһиллэр буоллаҕа дии онтон бу ситииҥ ол аата салама ыйанар бу ситиитэ, ол аата кини проводник ол аата бу ситии нөҥүө иччилэргэ, айыыларга дьон көрдөһөр баҕата санаата тиийэр диэн Ол иһин буоллаҕына бу саламаны нуччалыы этэр буоллахха бу жертвоприношение толук биэрээһиҥҥэ көмө туттар буоллаҕа дии. Ол иһин буолла бу саламаҕа былыр-былыргаттан Отон сахаларга эрэ диэн буолбата уопсайынан бары үйэлэргэ, бары норуоттарга бу жертвоприношение биэрээһиҥҥэ дии, ол аата айыылартан, иччилэртэн көрдөһөллөрүгэр кинилэр саамай били күндү, саамай били бэйэлэригэр чугас сылдьар били туохтарын эмит ылан ыйыыр буоллахтара дии. Ол иһин холобура ол курдук терапиискэ кэлин бу таҥас-сап үөдэйбитин кэнниттэн бу терапиискэ холобура саламаҕа иилиллэр буола кубулуйан хаалар. Ол курдук холобура архив докуменнара этэллэринэн былыргы итинник саламаларга бу айанньыттар дии холобура суол иччитигэр туһаайаннар эбэтэр ол сайылыкка көһүү сиэригэр туомугар аан алахчын уруһуйдуу сылдьан ыытар холобура дьахталлар дии салама ыйааһын сиэригэр туомугар кинилэр Таҥас тикэллэригэр били таҥас кырадаһына диэн отто били күндү мал-сал курдук хаалар буоллаҕа Онтон ыланнар холобура ыйыыллар уонна отто бу айанньыттарбыт бэйэлэрин кэтэ сылдьар бу таҥастарыттан кыратык быһа тардан ыланнар бу бэйэлэрин көрдөһүүлэрин тиэрдэннэр олонно ыйыыллар. Ол курдук холобура Бу саламаны туоххайыыллар этэйдии, саламаны бастатан туран салама ыйааһына диэн бааттаах сиэр-туом баар 21 22 ыам ыйыгар бу сахалар сайылыкка көһөөһүн бириэмэлэрэ саҕаланар сөп. Онтон бу сайылыкка көһөөһүн дьон оттон бу саҥа дьылы көрсүү, саҥа күөххэ үктэнии, саҥа сылга сылы көрсөөһүн. Инньэ гынан бастатан туран бу аан дойду иччитин, аан алахчыны уруйдаары, айхаллаары киниттэн көрдөһөөрү, улаата тугу көрдөһөллөрүй дии? Оҕолоро, уруулара ыалдьыбакка, сүппэккэ салгыы олороллорун туһугар диэннэр кинилэр көрдөһөннөр бу салама ыйыыр буоллахтара. Маны таһынан бу эмиэ саас маай ый бу ортотуттан саҕалаан от ыйын ой бэс ыйын хаҥатыгар дылы ол эбэтэр бу саар көстөкүүн күнүгэр дылы диэн лата саар көстөкүүн диэн до 3 июня сөп сылгы уонна ынах били айыыларыгар ананыллыбыт ыһыахтары толороллор эбир ыһыаҕа диэн ааттаан. Дьэ бу эбир ыһыаҕыгар Дьөһөгөй айыыга анаан диэн туспа оҥороллор, ол аата сылгы төрүөҕүн көрдөһөллөр. Маны таһынан ынах айыытыгар, ынахсыкка анааннар. Дьэ ол курдук сылгы айыытыгар көрдөһөллөрүгэр кинилэр бу салама ыйыылларыгар саламаҕа сылгы, улаатык сылгы сылгы айыытыттан сылгы төрүөҕүн көрдөһөр буоллахтар дии. Ол иһин бу сылгы сиэлин баайаллар, сылгы фигуратын туостан кырыйбыттарын баайаллар. Онтон ынахсыттан көрдөһөллөрүгэр ол эбэтэр бу ынах төрүөҕэ элбээтин, ол иһин холобура бу туостан кырыйаннар холобура ити ньирэй томторугун ыланнар баайаллар, маны таһынан кыракый ыаҕыйалара баайаллар. Ол курдук холобура хас биирдии туспа Айыыга эмиэ туспа саламаны ыйыыллар. Маны таһынан ити билигин салама дэлбиргэ диэн өйдөбүллэр бааллар. Это сорох улуустарга саламаны дэлбиргэ диэн ааттыыллар. Онтон бу дэлбиргэни уопсайынан билим ордук булчуттар холобура ыйыыллар. Дьэ булчуттар, айанньыттар. Бу булчуттар ыйыылларыгар кинилэр эмиэ салама диэн, салама диэн буолбакка этэ бу эмиэ салама курдук буолла. Дьэ ол гынан баран оттон эмиэ сылгы сиэлиттэн өрүллүбүт ситиигэ эбэтэр холобура бу ситииҥ суох буоллаҕына аҥардастыы бу сылгы сиэлин бу ыланнар маска дуу эбэтэр бу туора хайа аартык иһин хайа иччитигэр аныыр буоллахтарына туох эмит тааска дуу ыланнар бу сылгы сиэлин маны таһынан Байанай иччититтэн көрдөһөр буоллахтарына, кинилэр көтөрү-сүүрү көрдөһөр буоллахтар дии. Ол иһин ити көтөр кынатын ыланнар, ыйааннар холобура көрдөһөлөр биһиэхэ бу маны ыытчан. Маны таһынан холобура в основном хотугу улуустарга Ити байанайдар то уопсайынан сахалар өйдөбүллэригэр байанай биир диэн буоллаа дии, онтон хоту улуустарга олор байанайдар кинилэр сэттэ аҕыс бырааттыылар, маны таһынан кинилэр өссө балтылардаахтар диэннэр дии холобура. Бу балтыларыттан саамай билэтэргэ лыкырыктаахтар уонна булчуттарга туох эмит куһаҕаны аҕалыаҕын сөптөөх ытык субайдаан диэн баар. Дьэ бу холобура дэлбиргэлэригэр кинилэр бу байанайыттан көрдөһөр, бэйэлэриттэн таҥастарыттан быһа тардан ылбыт тэриппискэлэрин, сылгы сиэлин кытта бу ытык субайдааҥа дьэн анаан бороҥ куобах тириитин илдьэ сылдьаннар, холобура, ол ону анаан ыйыылар көрдөһөллөр бу биһиэхэ бэлэх туох биэрдибит, онон эн биһиги бултуурбутугар били харгыс буолума дьэн. Аны маны таһынан бу салама ыйааһыныгар холобура түөлбэ-түөлбэ аайы эмиэ атын атын уратылардаах. Ол курдук холобура уопсайынан хатыҥнаах буоллахтарына хатыҥҥа ыйыыллар, хатыҥ үүмэр дойдутугар төһө кыалларынан тиит маска ыйыыллар. Дьэ онтон харыйа маска бу саламаны ыйаныллыбат ыйаабаттар. Тоҕо диэтэр оттон харыйа бу туох эмит били ойуун өлбүт ойуун үөрэ дуу эбэтэр куһаҕан туора айан абааһылара дуу тохтоон хонон өрөн өрөөн ааһар мастара дьэн сыалтан холобура харыйаҕа салама иийбэттэр. Ол курдук хатыҥҥа тииккэ бу иилэллэр аны туран холобура саламаны били бу курдук салааҕа били бу маннык ыйыаллар сорох улуустар сеп сорох улуустарыҥ бу саламаны биир өттүтүн ыланнар сиргэ тиэрдэллэр ол аата сиргэ олорор дьоннор бу бу диагональный ыйаммыт салама нөҥүө сиргэ олорор дьоннор көрдөһүүлэрин бу салама ситиитин устун үөһэ бу айыыларга иччилэргэ айаннаан тахсар Онон холобура мин бу саламаны бу туох билиҥҥи били билиҥҥи олоххо ити саламаны Гиннес оҥоруохха диэн ити этии киллэрэҕиттэн хайдах оннук курдук өйдөөтүм. Аһа. Туох диэн элбэх ахсааннаах киһиэхэ диэн бу саламалаах алгыс кыттааччылара диэн элбэх ахсааннаах кыттааччылаах алгыс диэн оннук тэрийээри гынабыт. Биһиги манна бу иннинэ эппиттэринэн биһиги ситиибитин, саламабытын хааччахтаабаппыт, биһи дьолбут буоллаҕа дии. Дьолбут, хоргубут, ол баҕа санаабытын иилэр туохпут ытык симэхпит буоллаҕа дии. Ол иһин кинини хас да миэтэринэн да километрынан даҕаны хааччахтаабакка дьолбутун, хоргубутун биһиги дьон ахсаанынан, ол халамалаах кэлбит дьон ахсаанынан тэрийиэххэ хайдаҕа буолуой диэн бу сүбэ мунньах ыыта олоробут. Паха холобура салама маны таһынан холобура ол аан алахчын хотуҥҥа уонна булт-алт иччитигэр эрэ буолбакка этэ ол курдук ити ол сэнэн. Били этэргэ дылы саламаны, ол аата саламаны диэн буолбакка ситиини буоллаҕа дии. Ситии быаны бу араас граница курдукка тутталлар. Ол курдук бараннар Маны таһынан күөл иччитин күндүлээһин, итин диэн холобура сиэр-туом оҥороллоругар, бу сиэр-туом оҥорор сирдэригэр мастары даҕаны чэчирдэри да ууран бараннар бу саламаннан били холбооннор били туспа граница олороллор. Ол курдук холобура бу салама маны таһынан били этэргэ дылы харысхал курдук суолталаах буолар буоллаҕа дии. Кини биир өттүнэн сиэр-туом эйгэтин тэрийэр, иккис өттүнэн бу эйгэ иһигэр туох эмит куһаҕан тыыннар баран иһэр ол бу оннук маннык дьэ абааһыларбыт ииннэрбит куттанан киирбэттэрин курдук. Маны таһан холобура уруу бырааһынньыктарыгар, малааһыннарыгар тутталлар. Ол курдук холобура кийиит кыыһы дьиэ иһигэр киллэрэллэригэр дии, ол аата кинилэри бу этэргэ дылы бу атын туора ыалтан кэлбит киһи буоллаҕа дьэ бу кийиит кыыһы бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин истэригэр киллэрэллэригэр бу саламаны тут бу саламаны бу ситиини тутаннар бу сылгы ситиитин били туттаран бараннар ийэ хотуна кинини бу манан бу тутан холобура ол курдук холобура салама сити кини сомоҕолоһуу символун курдук эмиэ ылан көрүөххэ сөп. Онон холобура итинник билим бартын холобура кыайан мин этэр билэтэр кэлэ бириэмэ мигин суох буоллаа дии. Хас биирдии итинник нюанстарын көрөн сөп. Аны маны таһынан холобура син биир эмиэ атын үөрэхтээхтэри бу наука, культура өттүгэр үлэлиир дьоннору кытта хомуйан холобура эмиэ бу маннык Гиннес маннык тэриллээһинин тэрийэр өттөөх туу суох туу дьин бу өттүттэн көрөн чинчийэн дии баран холобура мин холобура били этэргэ бу наука эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи быһыытынан холобура аһара уларыйан-тэлэрийэн тугу эрэ хаҥаны айбакка дии баар итэҕэлгэ, баар үгэскэ, баар өйдөбүлгэ тирэҕирэн хайда эрэ итини били туһанан концепциятын оҥорорбут эбитэ буоллар диэн биһиги бу институт этнографтара үчүгэй этии киирдэ. Аха, хаһан баҕарар биһиги инньэ көмөлөһөргө бэлэммит. Ол курдук бу эппитим курдук Розалия Иннокентьевна, Екатерина Назаровна, Валерий Егорович уонна мин холобура бу билигин биһиги бу саха төрүт культуратынан, үгэһинэн, сиэринэн-туомунан дьарыктана олоробут. Эбит, эбит, аха. Бу болҕомтоҕут иһин махтал. Дьэ манан бу кылгас Улахан олох наһаа элбэх үчүгэйи, туһалааҕы иһиттибит. Оны Екатерина Назаровнаҕа дьэ түргэнник үтүөрэ оҕустун, аһарыннын, үчүгэй баҕайытык бэйэтин харыстана аһарыттын. Бу рекорд концепциятыгар кыттыһабыт диэни наһаа эһэргии уонна махтана иһиттибит. Эбэһээт бииргэ үлэлэһиэхпит. Оттон бу төгүрүк остуол кэнниттэн өссө даҕаны сибээстэһиэхпит. Уонна уопсайынан маннык улахан тэрээһини ыытарга хорунар буоллахпытына бу оту бүтэһик көрсүһүүбүт буолбата буолуо. Өссө даҕаны элбэх тэрээһиннэр биһитини күүтэллэр. Ол Гиннеспытын хайыыр кэрэһит кэрэһэлиир тэрээһиннэр диэххэ. Вот бу наһаа үчүгэй быһаарыы быһаарыыгар махтанан тураммыт билигин тылы Надежда Егоровна Ксенофонтоваҕа биэриэхпит биэриэхпитин баҕарабыт. Эмиэ ученый Корнилова. Ага. Так, Надежда Егоровна диэн, да? Надежда Егоровна Корнилова. Корнилова. Дьэрэҥэ Надежда Егоровна холбоноҕут да баһаалыста. Эстрад. Надежда Егоровна Корнилова, магистраммын, Северо-Восточный факультет университетыгар. Бу учууталым олорор иннибэр Василий Васильевич. Уонна мин художественное училище преподавателябын, уонна бу Симэх галерея ведущай специалиһабын. Оттон бу салама тематыгар дьиэ кэпсээҥҥэ үөрүүм кытта кыттыстым. Ону мин бу демонстрация көрдөрүөхпүн баҕарам, презентация. Эдэр көлүөнэни кытары хайдах үлэлэһэрбин кыратык билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Ага, Организатор оҥороҕут да? Демонстрация экрана. Так, пока кэпсии олоруҥ, билигин бу хайыахтара. Аха. Аха. Биримэбитин Ити ити эдэр көлүөнэни үөрэттэр диэн холобура буквары бэккэ билэбит. Бу училище иһигэр биһиэхэ тохсус кылаас кэнниттэн үөрэххэ киирэллэр. Болох оскуола оҕолоро кэриэтэ. Ол иһин буоллаҕына киһи холобура бу олох эдэр Олох оскуола оҕото били мэник-тэник оҕо кэлэр буоллааччы. Онтон мин бу туоска туос технологиятын үөрэтэрим быһыытынан холобура бу ити Варвара Тихоновна биһиги олох улахан наставникпыт. Кинилэр биһигини үөрэтэннэр Так. Оҕо холбоно илик. Бу биһиги оҕолорго ити үөрэтэ сылдьабыт туоска. Онтон бу саламаҕа конкурстар буолаллар этэ, ол онно кыттар этибит. Ону бу мин демонстрациям хатаан көстөн имээри гынна дии. Тэйиҥҥэри салгыы кэпсии олорубут. Бу училище иһинэн бу үс сыллаах үөрэх туспа олох группа үлэлээбиппит алта-сэттэ сыл буолла выпускниктардаахпын алта сыл иһигэр республика Мария, Zoom-ҥа презентация хайдах холбуур билэҕин дуо? О, разрешить диэҥити разрешить. Билэр этим даҕаны туттар этим. Итинник итинник киирэн хайыгыт да видеотун арааран эрэн баран итинник киирэн Анараа дьоҥҥо Анараа дьоҥҥо да. Ой, мен организатор буолбатаҕым. Бэйэм презентациябын эрэ холбообут. Туох бол? Организатор киһи Надежда Корнилова диэни булаҥҥыт организатор буолар диэн холбоон. Просто участники диэҥҥит Интернеппит интернеппит тугу эрэ Эп, онтон Чэ маннык пока истиэххэ аха бэйэтинэ. Онтон наада буоллаҕына ол тугу презентацияны холобур кэнник хаһыакка даҕаны холобур киһи билиһиннэрии курдук материал оҥорон ыытыан сөп туспа. Ити үс сыл диэтим дии, үс сыл үөрэтэбит. Бу норуот культуратын, бу төрүт культурабытын биһиги инники көлүөнэҕэ үөрэтэр, такайар, билсиһиннэрэр эбээһинэспит дии саныыбын. Кинилэр эмиэ бу билэн, көрөн баран бэйэлэрин эмиэ инники көлүөлэрин оҕолоругар эмиэ тиэрдэллэригэр бу биһиги олук буолар буоллахпыт да инньэ гынан бу группа оло чисто традиционнай хабаннаах чисто били технология былыргылыы үөрэтэбит биирдэ даҕаны современный технологияны киллэрбэккэ эрээрибит сөп Биһиги кэпсэтиибит тематыттан баһаалыста хайаабаккытыгар көрдөһөбүт. Ол аһа оҕо иитиитин эгим эмиэ, конечно, биһиги интириэһиргэтэр, ол эһиги методикаларгыт игин, конечно, биһиги харбахтаабаппыт наһаа туһалаах уонна ис хоһоонноох буолуохтаахтар. Ол гынан баран биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит организатор баһаалыста бүгүҥҥү кэпсэтии тула. Оттон ол онно баран иһэбин дии. Ити салама саламаны бу биһи авторскай программабытыгар бастакы курска киллэрэн тураммыт үөрэтэбит сөп. Ол салама кини бэйэтэ тугу кэпсиирий, тоҕо былыр оҥороллор эбитий диэн. Бу эдэр көлүөнэ оҕолоро оскуола оҕото кэлэн үөрэнэн ини билэн тахсара наһаа хайҕабыллаах буоллаа дии. Ол иһин бастатан туран технология ииһин обработкатын үөрэтэн баран ити саламаҕа иистэнэр буоллахпыт, саламаны оҥорор буоллахпыт. Салама мээнэ киэргэл украшение буолбата диэн билэбит. Былыр буолла холобура Ити балаҕаҥҥа былыр төрүттэрбит олорон аҥаардара бile хотон буоллаҕа дии дьэ саас халлаан итийбитин кэннэ сүөһүлэрэ таһырдьа тахсан ол иһин били салама оҥороннор тыаҕа баран талахха именно хатыҥ маска ыйыыллар эбитэ үһү да оҕолоро кыһыны туораата сүөһүлэрбит бары уонна олохпут тубустун былыр оҕолор эмиэ төрүү-төрүү өлө тураллар дии ол иһин буолла туоһунан инник харысхал оҥорон эмиэ ити харысхал курдук оҥороннор сыттыгар угаллар дии ол курдук ити салама оҥороннор ити тыаҕа илдьэн баайаллар ол ону биһи холоро эдэр көлүөнэҕэ кэпсиибит. Салама диэн суолтатын холобура ол иһин буолла оҕолор салама оҥоро олороннор дьэ кырдьыктыы оннук эбит диэннэр ылыннаннар наһаа үчүгэйдик олох серьезно сыһыаннаһаннар салама бөҕө билигин оҥоро олоробут холобура. Ото бу инникитигэр бу ити Гиннес оҥорор диэн ити туолу иһиттим дии. Итиннэ то биһи үөрүүбүтүн кытта эмиэ кыттыһыахпыт ыҥыртаххытына. Эдэр көлүөнэ холобура бэйэтэ илиитинэн оҥорон салам оҥорон ыйаатаҕына өссө күүстээх били значениета смысла өссө күүстээх буолуо диэн этэбин. Надежда Егоровна, оттон бу сиэл, кутурук, ситии оҥороргутугар сырьеҕутун хантан ылаҕытый? Оҕолор бэйэлэрэ булаллар. Оҕолор бэйэлэрэ булаллар уонна ити холоро ситии хатарга кинилэр билигин современнай олоххо ити станогунан тутталлар. Оттон оҕолорго биһи буукка хаттарабыт. Буукка оҕо бэйэтэ хаттан холоро ыарыһах иһин оҕолор кэлэллэр. Сөп ыарыһах иһин холдара ньиэрбинэй оҕолор кэллэхтэринэ илиилэригэр ситиини тутан ат кутуругун тутан бile илиилэрэ бile һыннаан уже бэйэлэрэ чувствуйдулар уонна раз этэллэр. Надежда Егоровна бу эмтээх быһыылаах дииллэр. Холоро ыалдьар оҕо эмтэнэн хаалар курдук. Онто туоһу тутан баран эмиэ инньэ дииллэр холобура. Эмтээх лечебнэй эбит диэн. Ол иһин кинилэр били ис-истэриттэн олох таттаран тураннар иистэнэн киирэн бараллар. Инньэ гынан үлэлэрэ наһаа үчүгэй буолар. Ол иһин махтанабыт бу биһи маастардарбытын, народнай маастардарбытыгар биир үксүн Варвара Тихоновнаҕа, Семен Степанович Черноградскайга, Елизавета Егоровна Семеноваҕа ити биһи наставниктарбыт биһиэхэ кэлэн үөрэтэллэр. Бу кырдьык доруобуйаҕа туһалааҕа наһаа дьикти сонун иһитиннэрии буолла. Оттон ол биһиэхэ ити сиэлтэн кутуруктан оҥоһуллубут ити хэлээппэ давлениены түһэрэр дииллэр, ити туох атахха кэтэр тапочка туһалаах дииллэр, ити туох олбохтор иһин барыта туһалаах эмтээх дииллэр эрээри бу оҕолорго маннык туһалааҕа бу буукка хатан илиилэринэн тутан хабан туһаналлара хаталлара доруобуйаларыгар туох диэн туһалааҕын иһиттим уонна ото билиҥҥи кэм оҕолоро бары гаджеттан таххыбат оҕолор буоллахтара дии бары ол түлүппүөн тутан бу туох планшет тутан баран олорор оҕолорго кыдьык илиилэринэн атахтарынан тутан үлэлииллэрэ кыһаллаллара уонна онтон өссө туһаналлара абыраналлара наһаа хайҕаллаах дьыала. Вот, Надежда иһитиннэрии буолла. Вот так. Оччоҕуна бу художественнай училищеҕа диэххэ аха өссө үлэҕитин сиһилии билиһиннэрэргэ буолар үчүгэй буолуота бу манна журналистар истэн олороллор. Мин анаабар онтон эмиэ иһитини кытта туспа сибээстэһиэхтэрэ. Вот презентацияҕытын биһиги булгуччу Алик хайыбыт да бу кыттааччыларбыт көрбөккө хааллылар диэ. Кыым.ру сайтпытыгар презентацияларын ылан туруоруохха баар этэ. Онтон бу кыттааччыларга ссылкаларын ыытан киирэн көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Хаһыакка ол презентацията тахсара кыаллыбата буолуо толору. Оттон Кыым.ру интернет ситимигэр киирэн көрөллөрүгэр уонна бу Надежда Егоровна үчүгэйдик оҕолорго анаан игин эппитин хайда эрэ таһаарар сөптөөх буола дии саныыбын. Сөп. Уонна өссө биири өссө биири этиэхпин баарыбын. Ити Өлүөхүмэ улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар эрдэттэн 2016 сылтан бэлэмнэһэн эмиэ салама сыл аайы сылга иккитэ баран бэйэм ис санаабыттан ити бэйэм отун земляктарбын дьэ мастер-класс ыытан туспа ситии быа оҥорон салама бөҕө оҥоро үөрэтэн ити ыһыахпытын дьаһайын буолан ааста дии ол онно ити Өлүөхүмэ олохтоохторо бары көрдөрбүт буолуохтаахтар Туох норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн бытта. Аһаа. Дьэ, бахтал наһаа үчүгэй иһитиннэрии буолла. Биһиэхэ бүгүн кэпсэтиибитигэр бу норуоттар доҕордоһууларын дьиэтиттэн кэлэн кыттан олороллор. Бу Антонида Николаевнабыт бу урукку гимнастарбытын тэрийсибит, илиитинэн атаҕынан оҥорсубут, сүүрбүт-көппүт киһибит билигин бу доруобуйатын тупсарына сылдьар. Ол иһин бу кини холбуйааччы. салайааччыта кэлэн кытта олорор. Биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр Александр Гаврильевич уонна бу эмиэ Александра Старостина диэн үлэһиттэрэ кэлэн кытта олороллор. Дьэ хайаҕыт тыл этэрий? Үтүө күнүнэн аҕам иһиллэр. Аһаа, иһиллэр Александр Гаврильевич. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ынырбыккытыгар махталбын тиэрдэбин. Өксөкүүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин чэрчитинэн бу тэрээһиҥҥэ этэр эбит буоллахха, биһи бэлэммит Саха сирин, саха дьонун сиэрэ-туома көҥүллүүр буоллаҕына, бу атын омуктар саха сиригэр олорор бу атын омуктар, ыалдьыттар бу маннык салама баайааһын сиэригэр-туомугар кытталларын бу учуонайдарбыт, аҕа дьоммут туох диэн саныыллара буолла диэн ыйытыылаахпын. Онно билигин ким хоруй биэриэ дуо? Оччоҕуна мин бу ханаабын уонна үлэбит хайдах хайысханан барарын сырдатыам салгыы. Үлэбит эдэр да. Чэйиҥ эрэ, Василий Васильевич. Ити билигин аҕай мин үөрэнээччим Данилова быһааран биэрдэ. Аха. Халамааны ыйааһын Сиэрдээх тыллаах буолуохтаах диэн уонна ханна, ханнык салама ыйанарын туһунан ити учуонайдар сүрдээх үчүгэйдик быһаараллар. Аны ити Санаайа нэһилиэкпэр сөптөөх этиини оҥордо. Кини буоллаҕына бу дойду иччитигэр саас Ньукуолуҥҥа хайаан даҕаны салама ыйаныахтаах. Дьэ онно хас биирдии киһи бэйэтэ санаатыттан саламалаах кэлэн дойду иччитигэр Аар Хатыҥҥа салама ыйыыра мин саныахпын сөптөөх. Дьэ онно төһө киһи кыттыбытын биһиги учуоттаан ааҕан бу бу күҥҥэ республика үрдүнэн бачча киһи халама ыйааһыныгар кытынна, дойду иччитигэр анаан ыйаата. Уонна буллаҕына ити халамабыт ыйааһына ис хоһоонноох буолуохтаах айылҕаҕа аар айылҕаҕа үгүрүйүү. Отой билигин кэлэр сайын өссө хайдах буолуо биллибэт. Былырыыҥҥы баһаардар биһигини улаханнык чачаах туохтаатылар, өмүтүннэрдилэр. Онон буоллаҕына биһиги бэйэбит айылҕаттан көрдөһүү оҥорор курдук буолан тахсабыт. Ону ити өттүн көрүөххэ наада да, ити биир. Иккиһинэн була бүгүн наһаа үчүгэйдик уопсайынан бу кэпсэтии буолла. Мин хотя билигин уруокка киирээри олорон да буоллар истэ олоробун. Уопсайынан бу халама туһунан учуонайдар даҕаны, этнографтар даҕаны, маастардар даҕаны олус бэркэ эттилэр. Светлана Ивановна иһин итини түмэн атын туора конференция курдук тэрийэн баран кинигэ оҥорон таһаарыахха наада. Бу Отой биһиэхэ халыма тойуга анаат Обряда поезда народа саха диэни көрбүккүт дуу мин ити кинигэни хаһан эрэ таһаарбытым. Онно салама ыйааһыныгар туох да үрдээх алгыстар туоруллаллар уонна онно кыратык бэйэлэрэ быһаараллар. Ити курдук холобура конференция тэрийэн дуу хайдах дуу эбэтэр хомуурунньук оҥороххон дуу таһаарыахха баар этэ диэн. Ити Оттон бүгүн дьиҥэ ити биһиэни сахаламаҕа эрэ ананна. Оттон бу Арассыыйа уус-уран айымньыга ити сылы сылынан биллэрдэ. Сибээстээн буоллаҕына Биһиги өссө итини саламаттан киэҥник көрөн кыым хаһыаттар маладьыастар ити тыл игин боппуруостары үрдээн элбэх кэпсэтиини таһааран эрэҕит. Онно буолла тыллы мин итиннэ эмиэ толкуйдаахпын тыл уонна төрүт культура, тыл уонна олоҥхо. Итилэри биһиги дьүөрэлии туттахпытына биһи тылбытын харыстааһыҥҥа эмиэ улахан үлэни ыытыахпытын сөп. Билигин тылбыт олох дьэ туохтаан эрэ эйгэтэ кыараан иһэр. Мунньахха барытыгар нууччалыы эрэ саҥара сатыыллар. Бу манна биһиги сахалыы кэпсэтэбит. Кыым хаһыакка тиийэн биһиги ханаабыт хоту сахалыы суруйабыт хайыыбыт. Ата атын эйгэҕэ ити кыайтарбат. Онон буоллаҕына тыл уонна культура диэн ити ити эмиэ өрө тутан таарыахпытын наада. Улуу Ойуунскай буоллаҕына Институт тэрилтэ тыл уонна культура института диэн ааттаах. Ол мээнэҕэ буолбатах. Тыл баар буоллаҕына культура баар. Культура, төрүт культура баар буоллаҕына тылбыт эмиэ харыстанар. Дьэ итини биһиги ити диалектикатын санаан тыл үөрэхтээхтэрэ уонна төрүт культура итиннэ эмиэ бииргэ үлэлиэхпитин наада. Ити үһүс санаам итинник. Онон Итиннэ эһи кыым хаһыаттар хайырыгар хаамай ааҕыллар хаһыат көрдөхпүнэ кыым хаһыат онно итиннэ кэпсэтии таҕыстаҕына дьон-сэргэ көрөн сэргээн биһиги тоҕуһун сылларга тылга культураҕа атын өрө көтөҕүллэн үлэлии сылдьыбыппытын билигин ону өссө сөргүтэн өссө өр аньыахпыт наада. Даже биһи ити тылынан этэх тоҕуһун сылларга биһиги саха тылын эйгэтин наһаа улаханнык кэҥэтэ дьылбыт. Киириэх бэйэбиннэри биһиэхэ халы тутар этибит нуучча тылын оннугар. Оттон ити туохтаан нуучча эрэ тылын тутабыт, отору биһиги саха тылын киириэх бэйэбин врачтартан, физиктэртэн барытыттан тутар этибит. Дьэ онно биһиги бэйэбит Саха тылын учууталлара бэйэбит дьон тэҥэһинэн таастаах илинэн хаалар этибит ээ. Ол эргийиэхтээх. Билигин биһи тылбыт эйгэтэ наһаа кыччаата. Уонна биһи оҕолорбут билигин барыта ити бассаапка олороллор. Киһи тылын даже мин сиэннэрбин кытта окуһан этиһэн үлээрэ гынна. Бассаап олох алдьатта оҕо тылын Итиннэ туох эрэ үлэ барыан наада ээ. Онон бу бүгүн кэпсэтиигэ ити халаама туһунан эрэ буолла, ону өссө киэҥник кэпсэтиэххэ наада дии саныыбын. Мария Николаевна, Оччотугар биир хааллар дии Мария Мария Николаевна. Тэйиҥ эрэ, Александр Ильич. Эти халгын Биһиги билэбит, биһи Сахабыт сиригэр олохтоох сахалар, эбэккилэр, эбээттэр Үгэдиирдэр ураты өссө икки сүүстэн тахса омук дьонноро олороллор. Ханнык эрэ омук халыҥ, ханнык эрэ омук аҕыйах ахсааннаах. Ону биһи бу үлэбитинэн билэрбитинэн хас даҕаны национальнай общиналар, диаспоралар тэриллэн олороллор Саха сиригэр. Кинилэр бэйэлэрин икки күүстээхтик билсэллэр, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөллөр. Ол дьону кытта биһи ыга кэккэ үлэлиибит. Ону бу ити салама баайааһынын сиэригэр-туомугар Саха сиригэр олорор омук да буоллун, саха да буоллун бары кыттыахтаахтара отой сөп дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ кинилэр эмиэ биһи дойдубут салгынын тыыннаан, уутун иһэн, сирин устун хааман, үлэлээн-хамнаан кырдьар дьон. Ол аата биһиги көстүбэт күүстэрбитигэр эмиэ кинилэр кинилэр эмиэ бааллар. Бу кинилэр эмиэ көрүстэ сылдьаллар. Кинилэр эмиэ бу олохтоохтор буоллахтара. Ол иһин биһиги бу толкуйбутунан бу халама онно эбии киирсэрэ буолуо биир суолтатынан иллээх буолуу, эйэ, сомоҕолоһуу онно эмиэ киирсэр буолуохтаах. Тоҕо сир-дойду айдаана наһаа элбэх. Онно сэриилэр буолаллар, ити урусхаллаһыы. Тоҕо дьон аймах сиртэн бу уоттан наһаа тэйдилэр. Ситиммит олох быстан иһэр. Ону бу чугаһата таарыйа. Биһиги бу доҕордоһуу халаматын тэрийэн, манна элбэх омугу ыҥыран, суолтатын өйдөтөн, уонна бу манна холобур курдук Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россия үстүн как эстафета диэн дии. Оттон бу хатанан көрдөрөн, холобур көрдөрөн, биһиэхэ Россия холобур буолан инник Россияҕа биэрдэхпитинэ ити үчүгэй суол диэхин. Биһиги тыйыс дойдубут наһаа талааннаах, күүстээх дьону иитэн таһаарар. Киэҥ көҕүстээх, дириҥ өйдөөх. Онтуйбутуттан биһи бэйэбитигэр хаайан олорбокко Россияба таһымыгар, атын омуктар таһымнарыгар таһаарыахха, көрдөрүөххэ. Биһи иллээх буолуохпутун сөп диэн. Хайдах да омук буоллун, ханнык да итэҕэллээх буоллун, ол гынан баран биһи түмсүүлээх, сомоҕолуу, иллээх олорор кыахтаахпыт диэн көрдөрүөхтээх. Уонна биһи бу ити чэрчитинэн бу. Алгыстаах салама ситимэ чэрчитинэн бэйэбит сүрүн үлэбит омуктары кытта үлэ буоларын быһыытынан өттүбүтүттэн күүстээх үлэ ыытыахпыт уонна итиннэ кыттыһарга бэлэммит. Ким эмит ыйытыылаах буоллаҕына, эппиэттииргэ холонорго бэлэммит. Аха, чэйиҥ эрэ бу оччоҕуна Александр Гаврильевичка ким эрэ боппуруос биэриэн баҕарар дуу, этии киллэриэн баҕарар дуу? Чэйиҥ эрэ, табаарыстар. Туох диэн санаалаах олоробутуй? Урукку Так, рекордка би араас омук диаспоралара бары сүүрбаатык кэлэн көхтөөхтүк кыттан ити хахалыы таҥнан буоллун, тэҥҥэ хуохайдаан буоллун бараллар. Онно төһө элбэх киһи кыттыбыта эбитэ буоллун хас диаспора олобур? Бу манна маннык омуктар бары бэйэлэрин таҥас национальнай таҥастарын кэтэн кэлэллэрэ туохтаах буолуо ордуга буолуо. Кинилэр бэйэлэрин идентичностарын көрдөрөн көрдөрөн бу биһи саха омуга олорор бу саха сиригэр баарбыт үрдүнэн бу дойду сиэрин-туомун тутуһабыт диэн олохтоох дьон туохтарын ытыктыыбыт диэн буолар этэ. Культураларын былыргыттан кэлбит традицияларын биэрбит дьон эттэххэ ол онно киллэрэбит. Саха иһигэр олорор общиналар биллэн турар биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр кытталлара наада. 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 Сорох омуктар ити халаманы эмиэ биһиннээри ордук үчүгэйдик билэллэр, тутталлар, ыйаатыннар. Ону ким утарбат, кэлиэхтээхтэр, кыахтаахтар диэн биһи аналаахпыт. Так, чайың Мин этэбин да? Аха, чайың эрэ, Надежда Викторовна, аха. Оттон мин санаабар бу Кулаковскай аатынан дьиэ булгуччу кыттыаҕа дьаһаныбын тэрээһиҥҥэ бу республиканскай таһымнаах тэрилтэ буоллаа дии. Уонна салайааччыта Антонина Николаевна туох баар Гиннес рекордун барытын олохтоспут уонна улахан тэрийээччи киһи буоллаа дии. Онон бу холобура общиналар, атын омуктар хим бир кыттар буллахтарына ол өттүн бу Кулаковскай киинигэр биһиги сорудахтыахпытын сөп буоллаа дии. Ону кинилэр аттыахтара уоннаттан ол Дьокуускайга куораты буолбакка атын улуустар омуктары, хотугу норуоттар омуктарын барытын хомуйарга үлэлиэхтэр диэн эрэллээхпит. Аха. Вот ону манна диэн иһитиннэрэр буоллахха, биһиэхэ быйыл туохпут Туймаада ыһыахпыт республиканскай таһымнаах ыытыллар буолар диэн быһаара сылдьаллар. Онно анаан улахан тэрээһин комитета тэриллиэхтээх, правительство таһымнаах. Вот быйыл оту юбилейдаах сылынан иин хибэстээн буоллаҕа дии бутта. Уонна уопсайынан оттон Айсен Сергеевич бэйэтэ бу Туймаада ыһыаҕар ураты болҕомтону уурарын билэҕит. Манна диэн санатан эттэххэ, 2012 сыллаахха кини мэр куорат мэрынан талыллан баран ити били бастакы рекорда оһуохай рекорда буолбута. Ол оһуохай рекордун бэлэмниир чэрчитинэн биһиги ханыыр буолуохтааххыт республика оһуохайа диэн хүрбэһэттис чыһылаҕа апрель ыйга онтон Кыайыы күнүгэр Кыайыы оһуохайа оҕо аймах оһуохайын оҕону харыстыыр күнүгэр ыытан онтон 12 чыһылаҕа хомоҕолоһуу оһуохайа диэн хаста даҕаны бэлэмнэнии чэрчитинэн оннук оһуохайдаан турабыт араас-араас площадьтарынан оччолорго оттон билиҥҥи курдук хааччахтааһын суох этэ ол курдук биһиги эмиэ мин санаабар манна кыттыбыт дьон бары өйөөтүгүт быһыылаах салама алгыс ситимэ диэн өйдөбүлү тутуһаммыт кинини өрө тутаммыт быйыл төһө кыах баарынан уонна бу туохпут хааччахтааһыммыт хааччахтааһыммыт мэһэйдээбэтэҕинэ Гиннес рекордугар отто холонон көрүөхпүт этэ диэн буоллаҕа дии. Бутта онно биһиги урукку рекордтарга туспа номинациялары астаран эрдэттэн Гиннес штаб квартиратын кытта үлэни ыытан заявка оҥорон, ол тылбааһын кинилэри кытта суруйсан, туруорсан түөттэ биһиэхэ судьуйалар кэлэ сылдьыбыттара. Ханыыр буоллаххытына, Гиннес штаб-квартиратыттан ото биһиэхэ судьялар кэлэннэр ити били бу рекорд оҥоһулунна, рекорд фиксация рекордов диэн туспа процедура баар, протоколлаах, бээтэ, райдердаах игин дьон кэлээччилэр. Ол иһин уопсайынан маннык эһиги өйүүр буоллаххытына, дьоммут сэргэбит өйүүр буоллаҕына, ол үлэбитин хаҕалыахпыт этэ диэн маннык көҥүллэтиэхпитин баҕарабыт. Ол үлэбитин хаҕалыахпыт этэ диэн. Оттон ким туох диэхпинэ Антонида Николаевна оттон өйөөн бөҕө буоллаҕа дии. Биһиги бу күннэргэ эмиэ сүбэ быһыытынан кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Кини олус үчүгэйдик өйдүүр бу дьону түмэр рекорд наада диэн. Уонна отто улахан күүс диэн мэриябыт сыттаҕа дии. Евгений Николаевич Григорьев хаха эдэр кэскиллээх халайааччы мэрдаахпыт. Кинилэр эмиэ үчүгэй баҕайытык тигинэччи үлэлии олорор культура департамена туора туруоҕа дии саныыбын. Уопсайынан оттон быйыл урукку урукку ыһыахтарбытыгар үс хатыммытыгар тоҕуһунча площадканы үлэлэтэр буоллахтарына, отто быйыл онтон итэҕэһэ суох үлэ-хамнас барыа диэн хэрэйэбит. Оттон көҥүллэннэҕинэ төлө тэбэр буоллахтара. Норуот бөҕө кэлэн, дьон-сэргэ бөҕө кэлэн кыттан үлэ-хамнас бөҕө тахса икки сыл устата хайдах эрэ өтөхсүйэн турбут үс хатыҥмыт эмиэ элбэх болҕомтону, үлэни-хыраны эрэйэрэ буолуо. Ити тэрилтэлэр, улуустар түһүлгэлэрэ, тэрилтэлэр уонна уопсайынан мэрия туппут элбэх объектара быйыл хөргүтүллэн, алдьаммыты хамаан, абырахтаан, ыйын диэбиккэ дылы түбүк элбэх буоллаҕа дии. Бут аха ону таһынан бу республика үрдүнэн тэриллибит тэриллэр комитет биһитини өйүүрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна Бу Сергей Васильевич Местниковка эмиэ хурук хуруйан ыытыахпыт, маннык рекорд толкуйдаатыбыт, маннык тэрээһини өйүүргүтүгэр көрдөһөбүт диэн кыаллар буоллаҕына бу норуот культуратын сылын чэрчитинэн тэрээһиннэргэ киллэриҥ диэн отто көрдөһүү хурук ыытыахпыт, маннык мунньахтаатыбыт, дьон-сэргэ, учуонайдар уонна уопсайынан культураҕа сүгүрүйээччилэр өйөөтүлэр диэн иһитиннэриэхпит. Так уонна өссө бу миэхэ суруйаллар чааппытыгар туох диэн суруйдулар? Чаатпытыгар туох диэн суруйдулар? Лариса Кулаковская кытта олорор диэтилэр. Дьэ эҥэр Лариса Ильясовна. Э, Здраволорун. Чэйиҥ эрэ. Здраволорун. Ой, наһаа үчүгэй истэ барбытым. Чэтэн бастакытынан биллэн турар Россия наукатын күнүнэн Светлана Ивановна уонна Василий Васильевич сирэйдээн бу мустан олорор дьоннорго туох баар учуонайдары барыларын ааттыыбын. Наһаа үчүгэйдик ити иһиттим туох саха төрүт культуратыгар киэҥ хорутуулаах, далааһыннаах үлэ буола турарын. Уонна бэйэбэр элбэҕи биллим. Мин билим бу Сербияҕа олоробун, хассыт да сэттэ чаастан киирэн истэ сылдьабын ити. Мария Николаевна махтал, бу үчүгэй баҕайы тэрээһин тэрийбиккэ. Биһиги эмиэ кыра юбилейдаахпыт. Били Европаҕа 2017 сыллаахха тэрийбит ыһыахпыт быйыл бэһис сыла. Анталия куоракка оҥоробут, ону ити итинник сиэри-туому билэр наһаа наадалаах. Саха диаспора тугугар группатыгар ыыталаабытым ким эрэ истэрэ буолуо баҕар, истибэтэх буолуохтан бириэмэбит улахан эбээт разницата, кэпсиэҕин барытын. Көҥүллүүр буоллаххытына А? Ыһыаххытын быйыл хаһан ыытар буоллубут? Бэс ыйын 18-19 күнүгэр. Онтон ити Дьокуускай ыһыаҕар тиийиэхтээхпит. Уонна быйыл туох аан дойдуга олорор сахалар бастакы форумнара буолар Дьокуускайга. Онно бараарыбыт эмиэ бэлэмнэнэбит. Ону ити истэн бараммын, биллэн турар, үчүгэйи хаһан баҕарар сэргиибит уонна икки илиибитинэн олох кыттыһарга баҕалаахпыт. Сиэр-туом өттүнэн наука көҥүллүүр ити үчүгэй саҕалааһыны сөпсөһөр буоллахтарына биһи эмиэ кыттыахпыт. Ону мин маннык диэн этээр гынаммын саха диаспоратын группатыгар олорор сирдэрбититтэн. туохтах ылыаххайын диэн. Били олорор дойдуларбыт былааҕын курдук дьүһүннээх кырадаһыннары илдьэ кэлэммит онно кыттыыны ылыаххайын диэн этии киллэрэр. Олус үчүгэй. Аха. Ото Онно Гаврил Витальевичпытын көрдөһөн көрөөхтүүр буоллахпыт дии. Бу форум соотечественников, соотечественников чэрчитинэн ону итэҕэн быһыылаах буолта форум соотечественников диэн ыытыллыахтаах ыһыах кэмигэр. Аха, бастакы атын тас дойдуларга олорор биир дойдулаахтарбыт бу хахабыт хахаларын иһириттэн туохтарын хитимнэрин быспатыннар куруук бу оттон төрөөбүт дойдулара өйүү истэ көрө олорор диэн өйдөбүллээх буоллаҕа дии таһа форум соотечественников эмиэ хайда эрэ дьүөрэлээн өйүүргүтүгэр көрдөһөбүт диэн хурук хуруйуохпут Гаврил Витальевичка. Аха. Министерство связи. Вот. Онно бу кырдьык диаспоралар иһиэхэ биһиэхэ кыттыһаргыт буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Маннык диэн санаалаах этибит. Билигин өтөн барта трансляция да оҥоруохпутун сөп, ол рекордпутун кыайан кэлбэтэх дьоннор киирэн, көрөн, кыттыспыт курдук хананан, иин диэбиккэ дылы уонна бу наада буллаҕына кинилэри саламаннан игин хааччыйан диэбиккэ дылы өссө да бириэмэ баар хакаастаан ылан онно туһаныахтарын сөп ол биһиэхэ туохпутугар тэрээһиммитигэр кыттан эмиэ туох эрэ ритуал дуу туох эрэ движение игин оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии бэйэлэрэ бурдук холбонон олороннор оччоҕуна хайдах эрэ кыттыспыт курдук хананыахтар этэ Вот. Ол иһин ото бу Лариса Ильясовна наһаа соһуччу бу тас дойдуттан холбоноҥҥун биһиги төгүрүк остуолбутун аан дойду таһымнаах оҥордум диэххэ. Ссылка кэллэрэр истэ хатааччыбын, киирэ хатыыбын. Вот. Вот. Ульяна Алексеевна махтал, ким ииппит этэ ссылканы? Аха, ити Ульяна Алексеевна клуб женщин-парламентариев диэнтэн көрбүт буолуохтаах, мин онно эмиэ ссылканы ыыппытым. Ото биһиги бу хайда эрэ экспром там тэриммит буоламмыт өссө аҕыйах киһи киирдэ быһыылаах, бу хүрбэттэн отучча киһи этэ, онтон билигин хүрбэ үс киһи буолбуппут. Уопсайынан бу Кыым хаһыат ыытар тэрээһиннэригэр биэс сэттэ уонча үһүсчэкэ киһи хамаҕатык киирэр буолар этэ. Оттон мин санаабар Бүгүн кырдьык бу темаҕа ыалдьар уонна бу биһиги үгэстэрбитин, культурабытын үөрэтэр учуонайдар, норуот маастардара, культурологтар уонна уопсайынан идэлээх дьоннор кыттыбыттара олус үчүгэй дии саныыбын. Наһаа дьоҕус уонна тематыгар сөп түбэһэр кэпсэтии таҕыста. Инньэ диэн тураммын бу биһиги томточчу икки чааһы быһа үлэлээтибит. Бу эппиккитин курдук өссө төгүл бу наука күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын уонна оттон бу кыра бөлөхпүтүгэр быйыл Путин норуот айымньытын һылынан диэн худургу этэр буолла биллэрбит һылын һылы хаҕаламмытынан эҕэрдэлээн тураммын бүгүҥҥү кэпсэтиибитин уонна махтанан тураммын бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүөм этэ барыгытыгар доруобай буолуҥ бастатан туран аһаа доруобай буолуҥ харыстана сылдьыҥ туох баар күүспүтүн уонна баҕа түмэн быйыл олох булгуччу ыһыахпытын тэрийэргэ онно кэлэн булгуччу уонна көхтөөхтүк кыттарга Оттон биһи ыра санаабыт барта туоллун диэн тураммын бүгүҥҥү төгүрүк остуол үлэтин түмүктүүрбэр көҥүллээҥ. Барыгытыгар махтал, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ. Аха, бу биһиги бүгүн биһиэхэ бастакы тэрээһин этэбин да мин Чэйиҥ эрэ холбонуҥ эрэ. Ким холбоно сатыыр? Ороһу, Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү, баһаалыста, чэйиҥ эрэ. Народ педагогикатын музейа. Аха, чэйиҥ эрэ. Осипова Валентина Захаровна быйыл Кыым хаһыат тэрээһинигэр бүккис кыттым. Бастакыбыт кыыс оҕо омук анала диэҥҥэ кыттыбытым. Онтон бу бүгүн эмиэ түбэһэ түһэммин көрдүм, сүрдээҕин астынным. Уонна бэйэм санааларбын этэргэ холонуом. Чэйиҥ эрэ. Ити саламаны ыйааһын диэн ситии хатан бараннар ыйанар. Биһиги тыа сиригэр олорор дьоннор дьиэбит иһигэр ханна баҕарар бары саламалаахпыт. Уонна ити этэргит курдук уруу буоллун, оҕо төрөөтүн биһиги ону оҕоҕо эбэтэр урууга анааммыт саламалары хатабыт. Салама хатыллар, ситии хатыллар. Ситии диэн ситим буоллаҕа дии оттон наһаа да үчүгэй санаалары иһиттим уонна мин санаая уонна Василий Васильевич эппиттэригэр сөбүлэһэммин холобур бэйэм санаабар ити саламаны ыйааһын норуот үгэһэ айылҕаҕа күөххэ үктэммиппитигэр сүгүрүйүү, аар айылҕабытыгар сүгүрүйүү буоларын быһыытынан 22 чыыһылаҕа ыам ыйыгар биһиги салама ыйанар ити ити нэдиэлэ кэриҥэ уһуннук барарбыт институт үлэһитэ эттэри. Ол кэмҥэ ким баҕарар бу маннык холобур чисто бары туймаада ыһыаҕар барбат буоллахпыт дибэт да. Онон билиҥҥи технология хайдан турар кэмигэр устан миэстэтиттэн устан холобур мин бу олох 5-6 ыал олорор сиригэр олоробун ону сиэннэрбин батыһыннаран таххаммын хайдах халаманы йыырым аны халама ыйааһына буоллаҕына наһаа элбэх быраабылалаах дьэ билигин ити оннооҕор пресс быатыгар кытта арааһы барытын баайа баайалар ыһыахха кытта ыйаабыт буолаллар дьиҥинэн ситии хатыллан бу ситии диэн айылҕа туга матырыйаала буоллаҕа дии. Кини ханнык баҕарар маска, холобур, сорохтор ити эппиттэрин курдук тааска да уурдуннар, эбэтэр ханнык талахха дуу, эбэтэр оттон дьиҥнээххинэн аныахтаах хатыҥыр даҕаны ыйаатыннар, ол кини аҕыйах сыл буолан баран айылҕатын быһыытынан айылҕа бэйэтэ кинини хомуйуохтаах. Уонна кини онно бөх сыыс буолбакка үчүгэй баҕайытык ыһыллан хааларын курдук анаан хайдах баайар иҥин ити норуот маастардара билэллэр ээ. Онон ити холобур бу хантааһын эттигит мин холобур кымыс иһиитин генекска киллэриигэ сылдьыбытым. Куоракка бараммын дьэ ол улахан айан этэ. Аха үөһээ Бүлүүттэн онно куоракка ол хаҕан айаннаан тиийиэххэ диэтэххэ ыарахан этэ. Ол курдук холобур быйыл кыайан барар да биллибэт. Ол сааспыт даҕаны ырааттаҕа ону дьиҥнээх бу саха кутун уонна сүрүн кини үгэһин тутан олорор дьон барыта тыа сиригэр олороллор. Аха. Онон ол мээхиттэрэ барахсаттар хайдах ситии хатаннар, дьэ хайдах салама илдьэн ыйыылларын устан биһиги ыытыахпыт буоллаҕа дии. Ону барытын ити оһуохай киэнин курдук холобур поэтапно ыытан баран, түһүмэх-түһүмэх ыытан баран барытын холбоон эһиги отчуоттааҥҥыт ол кинскэ кириэххин киириэххэ сөп буоллаҕа. Уонна ол түмүгэр ыһыах кэмигэр, Туймаада ыһыаҕын кэмигэр дьол аан дойдуттан кэлбит аны бу сүү икки сүүччэкэ омук олорор Саха сиригэр диибит дибат да кинилэр бары иһин биир аар айылҕаҕа сүгүрүйэллэр, тугу эрэ уураллар. Холобур, мин быйыл Абхазияҕа сылдьаммын көрбүтүм, кинилэр хайаларыгар эмиэ халама ыйыллар. Аха, только үргүлүү көрбүтүм, биһиги курдук пресс быатыгар аҕаланнар араас өрбөҕү ыйаан кэбиспиттэр этэ. Аха. Кинилэр эмиэ былыр өбүгэлэрэ ситиигэ хайаан даҕаны ситиини хатаннар, туох эрэ түүтүттэн эбэтэр туохтан ситии хаппыт буолуохтаахтар. Уонна онно ыйаабыт буолуохтаахтар. Онон оттон Туох баарын барытын биһиги оттон бу билигин хайдыылаах кэмҥэ хайдыыбытын барытын туһанан наукабытын үлэлэттэн өйбүтүн хамсатан хамсааһыҥҥа кыттыһарга Ороһу Костюкин Спиридонович Чиряев музейа эһигини оттон биһиги билигин бу быйылгы сылга Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа буоларын быһыытынан ити Васильевич Васильевичка анаан этэбин быйыл төрөппүттэрбитин олоҥхо оҕотун иитэбит диэн ыйга биирдэ олох үчүгэйдик өбүгэ үгэһигэр иитэ олоробут дии саныыбын уонна ону сүрдээҕин сэргээн истэллэриттэн олус үөрэбит. Һэм онон биһиги манна кыайан истибэккэ хаалабыт, онон биһиги почтабытыгар эбэттэр бу мин бассааппар даҕаны ыытыаххытын эбэччэҕинэ биһиги эһиэхэ хаһан баҕарар кыттыһарга уонна оттон биһиги норуот этнопедагогикатын республикаҕа тарҕата сатыыр дьон быһыытынан эһиэхэ кыттыһарга өрүү бэлэммит диэн этэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал. Ой, Валентина, улахан махтал буоллун, бу наһаа үчүгэйдик холбонон кэлэн бу эппиккэр кыттыспыккар аха уонна бу олоҥхо оҕотун иитэбит диэн бу республика да таһымыгар ыытыахха сөп эбит маннык үөрэҕи дии санаатым. Бу Үөһээ Бүлүүгэ бу олоҥхо ыһыаҕын бэлэмнэнии чэрчитинэн эрэ буолбакка Кырдьык, билиҥҥи өйдөбүлүнэн надо масштабировать диэхпин баҕарабын. Маны хорошие идеи надо масштабировать, да? Вот. Хорошо, спасибо. Биһигитин эмиэ толкуйдуохпут. Билигин холобур биһиги аныгыскы дьарыкпытыгар ол мин били уолум Эдьигээҥҥэ үлэлииринэн Эдьигээн оскуолатыгар үөрэнэр үлэлииринэн Эдьигээн оскуолатын холбоору олоробут. Онтон көрүөхпүт кинилэр хайдах ылыналларыттан. Билиҥҥи бу биһиги хааллан олоробут диэн хайаабакка, сүөргүлээбэккэ, билиҥҥи баар кэм, билиҥҥи кэм кыаҕын тута туһанан, толору туһанан, кырдьык ол хаһан Үөһээ Бүлүүттэн Эдьигээҥҥэ үөрэх барыта буолуй, уох буоллаҕа дьон. Оннук отто билигин Эдьигээн буоллун, бу Сербия да буоллун, холбонон олоробут диэбиккэ дылы. Ол иһин да үөрэттэххинэ боруога суох диэбиккэ дылы. Оннук, оннук, аха, спасибо. Аха. Билигин күндү табаарыстар улахан махтал, олус сэргэх, үчүгэй уонна наһаа ыраас тыыннаах, кэрэ этиилэрдээх көрсүһүү буолла. Буоларын курдук, бу бу нөмергэ өр кэтэһиннэрбэккэ Кыым хаһыакка толору бүгүҥҥү төгүрүк остуол кэпсэтиитэ тахсыаҕа. Алик бу кэтэһэн олорор, мону хуруйаары, ылсаары. Дьэ уонна бу записпыт баар буолуоҕа бүгүҥҥү төгүрүк остуолбут запиһа. Ол записпытын туохтаан баран кыратык сааһылаан баран ссылкатын иһиэхэ ыыттахпытына кыайан кыттыспатах, баттаспатах дьон киирэн көрүөххүтүн, истиэххитин, өссө төгүл толкуйдуоххутун, этиигитин киллэриэххитин сөп диэн тураммын кэпсэтиибитин, үлэбитин түмүктүүр көҥүллээҥ. Бары үтүөнү, үчүгэйи, доруобуйаны аныгы көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.